Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyya wa rasula wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Wa qala ta'ala, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala ta'ala, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusyba' wa 'ainin la tuthma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia-Nya Allah, nibak malam nyang mulia raya nyoe, Allah Ta'ala neupeumulia geutanyoe dengan tasambot uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga Allah Ta'ala nibak malam nyoe neupeumulia geutanyoe dengan takeunang kembali bagaimana pentingnya peduli antar sesama, lebih-lebih nyang geutanyoe peduli nyan meiring dengan taperingati Maulid Rasulillah. Geutanyoe memberi segala kadar kasih sayang semampu yang geutanyoe lakukan untuk para yatim dan piatu, dan kepada orang-orang yang membutuhkan uluran tangan, kepada manusia-manusia yang membutuhkan kasih sayang daripada rekan-rekan yang seislam dan seiman. Tanpa daripada nikmat dan rahmat Allah, tanpa daripada pilihan maunah daripada Allah, tanpa daripada kasih sayang Allah, kejadian nyang lagée nyoe teungku ka jareueng takalon. Kejadian nyang lagée tanyoe peubuet nyoe ka jareueng-jareueng terjadi di tengah-tengah masyarakat. Pembuktiannya leumah nyata bak mata geutanyoe masyarakat uroe nyoe. Padahal watée takalon geutanyoe sama-sama tapeugah droe ureuëng nyang beriman, sama-sama tapeugah droe ureuëng nyang Islam. Di saat Allah hana lé neugaséh neusayang keupada geutanyoe, hana teupiléh lé geutanyoe meunjadi ahli keubajikan, Maka apapun bentuk kebajikan yang mengundang fahla, nilai balasan syurga bak Allah dunia dan akhirat, mari meujiôh bak alamat mata geutanyoe. Makanya alhamdulillah geutanyoe nyang na di sinoe, aneuk-aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe, ureueng syik tanyoe, para pimpinan geutanyoe, mantong neutueng lé Allah Taala dalam salah saboh geunaréh nyang ka lheueh neugaréh lé Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureueng nyang gét dalam pandangan Allah, ureueng nyan sabe-sabe neupeumudah lé Allah untuk bisa memahami ilmu agama. Berbicara masalah ilmu agama uroe nyoe lagée-lagée hi ka jeuet keu hal nyang sepele. Kenapa? Karena geutanyoe kon ka bosan ngon tajak beuet, teutapi rata sagoe na beuet nyang gura tanyoe uroe nyoe, tajak beuet na tapi jeuet teutan. Ramé that dalam kalangan masyarakat geutanyoe, hana tapeugah gob, tanyoe ureueng Aceh sendiri. Bahkan geutanyoe di Bireuen, tanyoe nyang na di Kabupaten Aceh Jeumpa nyoe, peue teuma nyang kureueng inoe i Bireuen nyoe. Ribuan manusia entah dari mana alamatnya mereka datang berduyun-duyun untuk menimba ilmu agama keunoe Bireuen. Bireuen adalah kota santri, buktinya kemarin di saat tanggai 22 barosa, Kabupaten Bireuen terpilih menjadi tempat untuk memperingati Hari Santri nyang na sebahagian neupeugét inoe di Aceh. Ureueng laén jak mita ileumé bak geutanyoe, seudangkan geutanyoe uroe nyoe nan droe teutan tatusoe. Geutanyoe selalu saja berbicara kita ini muslim, kita ini beriman, kita ini penuh dengan syariat. Geutanyoe tapeugah droe teuh ureueng Islam, teutapi ramé mantong rekan-rekan geutanyoe watée tabri thée teuntang Islam, mereka marah. Watée taneuk peugah bak masyarakat geutanyoe uroe nyoe, hai, bék meunan, nyan buet nyang salah. Geuanggab geutanyoe nyoe ureueng nyang peugét masalah deungon gobnyan. Maka nyoe geutanyoe seundiri nibak malam nyoe. Kalau memang kita orang Islam, kalau kita memang benar orang beriman, kenapa kita merasa tak nyaman dengan aturan Allah? Nyoe soe jaweueb siat peurtanyaan nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe Islam, Islam mandum nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe ureueng meuiman mandum. Tanyoe umat Nabi Muhammad, tiep thon tapeugét acara maulidan. Kita ingin mengenang kembali, mempelajari kembali, membicarakan kembali apa yang pernah diamanahkan oleh Rasulullah. Dan di bak malam nyoe geutanyoe juga takeunang peue nyang neupeubuet lé Rasulullah. Islam itu luas, pahamilah semampumu. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jadikan Rasulullah sebagai pedoman teladan dalam hidupmu. Meunyoe mandum teungku han ék, tapulai, tacimulai lé geutanyoe pat-pat nyang ék. Tamulai lé bacut-bacut. Maka lôn ateueh nama pribadi, dalam padum-padum thon nyoe lôn piléh sabab han ék lôn peubuet mandum cit. Kita manusia biasa, kita manusia yang lemah. Barô bacut tapeubuet teungku, hana suet-suet impus bak jaroe. Artinya lelah pikiran, teunaga teuhan sép, teungeut teuhan sép. Nyang teupikirkan dalam pikiran lôn, nyang lôn meudoa uroe-uroe dan malam, adak sakét lôn jak cit. Karena ya lôn meunyo hana lôn jak malam nyoe, malam singoh brat sakét. Soe doa lé pajan-pajan geutanyoe tawoe bak Allah. Paling tidak, lôn ateueh nama pribadi neumeudoa siat keu lôn ngon beureukat doa-doa neumeudoa nyoe. Lôn ka lôn jak meureumpok ngon ureueng droe teuma, meunyo ngon droe han mungken lôn meureumpok mandum tanyoe ramé. Teutapi lôn niet dari sideh, walaupun han ék lôn jak, lôn sapeh-sapeh. Dalam misi lôn uroe nyoe lôn keuneuk jak saweue pat na aneuk yatim nyang trok lôn jak, lôn keuneuk jak meureumpok walaupun sigoe. Pakon? Karena lôn pribadi han ék lôn tanggong jaweueb deungon Allah. Lôn malam nyoe kon lôn jak curhat ngon droeneuh, teutapi karena ka neupaksa untuk jak. Ka lheueh lôn meureumpok ngon gurée beuklam, bék neupaksa jeuet, hana peue meunyo hana lôn jak, lôn takirém gurée gantoe. Geujaweueb, "Abiya, bék neupeuweueh aneuk yatim kamoe i gampông." Han teungeut ku até kudeungoe suet nyan. Nyang na dalam jiwa lôn uroe nyoe, mubacut mantong lôn paksa beuhadir. Lôn ingin bertanggung jawab ala kadar, karena saya tidak mau menjadi pengkhianat di dunia. Karena Allah Ta'ala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," terlalu banyak pengkhianat dalam Islam. Makanya hari ini Islam dihina. Islam hari ini tak dihargai. Ureuëng Islam uroe nyoe dilecehkan, syariat Islam uroe nyoe dicacah-cacah. Hana beuhe gob jak cacah peuraturan geutanyoe. Geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe nyang kureueng aja deungon Allah Ta'ala. Nyan beumuphom. Meunyoe andai kata geutanyoe hana tapeuulok-ulok agama droe teuh, soe nyang ka beuhe that jak peuulok asoe rumoh tanyoe? Meunyoe geutanyoe hana tapeureuleuh peuraturan gampông droe, pane ureuëng laén nyang ka beuhe that jak peugét peuraturan laén u gampông geutanyoe? Hana mungken. Karena dalam udeb nyoe na tata krama, siapa pun kamu, siapa pun dia, kamu punya aturan masing-masing. Di saat geutanyoe han tatueng aturan droe nyang geujok lé Allah, maka Allah Ta'ala akan neubri watée keu Iblih untuk ditukar dengan permainan yang lain. Peue nyang kureueng uroe nyoe dalam Islam? Tetapi yang kurang adalah paham. Ramé ureuëng Islam, tapi uroe nyoe hana setuju deungon Islam. Meunyoe tapakat peugét syariat, nyan ramé ureuëng teungku ilaknat geutanyoe, ikheun keu geutanyoe macam-macam. Para pemuda, gadis, remaja, ureuëng-ureuëng tuha uroe nyoe, makin tuha makin meutamah-tamah gobnyan geuilanya agama Allah Ta'ala. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Terlalu banyak pengkhianat dalam Islam, makanya Islam hari ini tiada berdaya. Ureuëng Islam mantong boh donya na. Leubeh rayeuk persen ureuëng Islam dibanding deungon ureuëng kafé, tetapi keukuatan Islam uroe nyoe dipeujaéh lé ureuëng, hana yum. Pakon? Intan teuh nyang rayeuk pengkhianat. Rayeuk pengkhianatan dalam Islam adalah manusia sudah tidak lagi peduli dengan sosial antar sesama. Watée geutanyoe han tatem berbagi gaséh sayang, han tatem meukalon-kalon, lé ureuëng nyang na iéleumé han geutem bi iéleumé agama, lé ureuëng nyang kaya han geutem infak harta, lé ureuëng nyang gasien uroe nyoe han geutem lé meudoá, lé ureuëng nyang uroe nyoe punya amanah jabatan pangkat nyang geujok lé Allah, dia menzalimi apa saja yang bisa dia zalimi, yang penting trok hon di teungku meudoá. Sehingga yang terjadi dalam kehidupan masyarakat uroe nyoe, tameudoá ngon na acara malam nyoe, tanyoe hana tajak jangkau luwah-luwah that. Paling tidak, lam sagoe gampông droe tanyoe lagée geupeugah lé Teungku Geuchik bunoe, na mukim, na padum-padum boh, taimbangi mantong aturan nyang na dalam gampông droe teuh. Bacut-bacut geutanyoe na kanun droe teuh. Coba uroe nyoe, ci peutimang bék sampoe meutamah reuloh. Nyoe aneuk yatim nyang tanyoe peudong tanyoe nyan amanah. Dari merekalah nampak kita baik ataupun tidak dengan Allah. Bagus Islam seseorang kon karena le that ibadat, tetapi nilai ibadat nyang tanyoe peubuet uroe-uroe malam akan nampak bagaimana kita memberikan kasih sayang kepada ureuëng nyang laén. Seumbahyang hana tinggai, jak beuet na uroe malam. Tapi na ureuëng keujadian dikeue mata geutanyoe, hana ambil peduli geutanyoe deungon peunderitaan gob. Sebenarnya kamu itu siapa? Ka hana pernah na teumayang geutanyoe, ya? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," ajaklah orang dalam berbuat kebajikan. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," ajak orang untuk takwa kepada Allah. Kiban taneuk pakat ureuëng ibadat, Teungku, meunyoe memang ureuëng nyan meukarat deungon deuk? Kiban cara taneuk peualamat agama kepada aneuk miet nyang hana muphom agama? Ayah di hana teumpat ipeugah tan, ma di ureuëng gasien na keuluwarga hana mampu untuk geuarahkan jih dalam kebaikan. Makanya Allah Ta'ala neupeugah, pengkhianat terbesar dalam Islam, termasuk pengkhianatan yang berat. Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Ureuëng na aneuk yatim tapi hana geupeureumeun. Lam ayat nyang laén Allah Ta'ala neupeugah, "Wa ammal yatima fala taqhar." Ngon aneuk yatim bék tajak meuraya-raya, su ceulaka dunia akhirat, kon ka hebat raya dalam dunia nyoe. Syeuruga, syeuruga Allah, neuraka, neuraka Allah, geuadeueb lé Allah Ta'ala hana tateuhô tajok. Nyoe lagée geuadeueb lawét nyoe. Semua manusia menderita dengan alasan corona yang tak pernah jelas alamatnya. Teutapi ata nyan na teungku, taneuk peugah hana uroe nyoe tanyoe susah. Hakikat corona uroe nyoe, dia sudah mencabut ketenangan, ketentraman bagi siapa saja. Mandum uroe nyoe susah. Taneuk peugah hana, man pakon susah deh. Ka ipeususah-susah, man ma ipeususah-susah pakon susah. Nyan keuh nyan geutanyoe ureuëng plueng daripada agama Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Siapa yang telah rela untuk berpaling daripada agama Allah, persiapkan dirimu, kata Allah, "fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Udeb gata uroe malam lôn cabot gaséh sayang, neupeugah lé Allah. Gata akan lôn peumeunderita, kamu akan teraniaya, hidupmu tidak akan pernah berguna. Uroe nyoe paki ureuëng rata sagoe, rata dawa ureuëng rata lungki. Semuanya sudah tidak lagi saling percaya. Padahai Allah Taala neupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Maka bak malam nyoe, geutanyoe tacok judul dengan momen memperingati Maulidan Nabi, sehingga terkumpullah kembali tanyoe bak malam nyoe. Nak meukon na acara Maulid Nabi, mungkin tanyoe hana tajak keunoe malam nyoe. Nak meukon na meusapat mupakat untuk tapeusapat aneuk yatim, lôn pribadi hana lôn jak teungku keunoe malam nyoe. Pakon? Cit hana mampu lôn jak. Boh kiban taneuk jak. Nyoe ureuëng lôn kalon na ureuëng ikeue lôn deuh tan. Tagah nan deuh, hai hana sehat. Pleuh ibu jarom lé, pleuh lé jarom lé, tamah lé bacut. Peue tujuan? Ilôn pih beu sagai. Allah Taala akan geuteumanyong singoh bak lôn dan geuteumanyong bak droeneuh. Meunyoe droeneuh meuiman, meunyoe droeneuh Islam, umat Nabi Muhammad, Allah menitipkan yatim, Rasulullah mewasiatkan anak yatim fakir miskin bak geutanyoe. Tanyoe nyoe sabe-sabe gasien, maka tameukalon-kalon, bèk gadoh tameupeusalah-peusalah. Kaseb teungku tameudawa putra na laba bak tameudawa nyan. Pakon uroe nyoe tanyoe hana kompak, jangan salahkan kafir. Kafé dimeuhabéh, dimita péng uroe malam, si ineuk peureuleuh agama Allah. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Allah Taala neupeugah kafé dimeuripée-ripée péng, dipeusapat, dikumpulkan dana. Watée ka meusapat péng nyan jak bagi kepada masyarakat dengan alasan péng bantuan simpan pinjam tanpa bunga. Peue ipeugah? Itanyoe pih ban ka trok awak jak jok péng riba nyan taseutôb lam jurông meunyoe hana ipeugah lé ureuëng beungéh teuh. Sakét até tikah meunyoe péng tamong nyang ka peugah-peugah bak lôn, bulong tang tuha. Hai kupike droe ku ureuëng meunan-meunan nyan hai tapike. Itanyoe uroe nyoe ka deuh mangat bak ata salah. Pakon han tameuripée-ripée péng sabe keudroe-droe teuh? Kenapa tidak ada kas? Kas gampông nyang tapakée nyan deungon uang nyang halal. Jameun na goe péng nyan dalam gampông, Baitul Mal gampông. Kiban Baitul Mal gampông lagée nyang ka tapeugét-peugét arisan dalam gampông. Na ureuëng khanduri udeb, khanduri maté, tameujok-jok péng 5-5 ribée sapo, nyan Baitul Mal gampông. Ci ata nyoe beuberlanjut. Tayue keulola bupah nyang gohlom cocok tapeugah, nyang bék tameudawa. Nyang na mampu coba infak. Nyang ata nyan untuk tapakée bék sampai aneuëk yatim tanyoe ireumpok peubeuet lé kafé. Bék sampai ureuëng gasien dalam gampông tanyoe trok kafé jak peugét rumoh. Otomatis teungku meunyoe ureuëng ka dibantu lé ureuëng, lé ureuëng laén, até ureuëng nyang keunong bantu pasti meuikat ngon ureuëng bantu. Nabi ka lheueh neupeugah, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Berikan kebaikanmu kepada orang lain, maka kamu akan mendapatkan hati orang yang kamu berbuat baik. Ya, hai. Neu. Bék kacau-kacau. Lôn hana sehat lôn. Bék gabu-gabu. Meunyoe teungeut éh, meunyoe memang han éh, duek lé, hana peue-peue lakée idin. Nyang bék mayang-mayang. Jiduek beuteungoh siat watée lôn singkat that. Nyoe padum minét ék lôn dong hana, ék lôn duek hana lôn dong. Meunyoe dikeue-dikeue ka ék lôn theun lé, ka meukarat nyoe mak lôn lakée meu'ah ju treuk. Nyoe cit tajak tasantun awak nyoe keu. Cuman kareuna ka pakat ka geupeuduek keurusi taduek siat, tapeugah ubé cit nama lôn. Ubé ék tapeubuet. Bék tapeubrat-peubrat that. Sabab meunyoe brat-brat that pih, na acara gob lom, na acara ureuëng laén lom bék sampai na dak teuh. Maka meunyoe syeh-syeh nyoe hana aman, lôn meutamah hék, droeneuh hana tuoh, hana tuoh deungoe. Maka dalam hal nyoe, Allah Ta'ala neuteumanyong, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat ada satu pertanyaan yang khusus Allah teumanyong tentang aneuk yatim ngon fakir miskin. Tanyoe ka lheueh tajak u haji, ka lheueh tapeubuet dumpeue ibadat, tapike ka beureh, gohlom na pertanyaan saboh uroe kiamat beuh, lôn peuingat malam nyoe. Teungoh uroe kiamat na pertanyaan khusus di hadapan Allah, di yaumil qiyamah, di keue mahkamah. Allah Ta'ala ka lheueh na geuyue catat bak malaikat padum ploh droe aneuk yatim lam gampông nyoe. Nyoe geutanyoe nyang ka hana lé yatim. Kon kaya gasien patokan uroe nyoe, iman patokan jih. Lé geutanyoe nyang na péng geuyue jok péng, lé aneuk yatim kon péng jipeureulée. Nyang Nabi peugah, "Man kafalal yatima," orang yang memberi ketenangan, orang yang menanggung beban aneuk yatim, aneuk yatim kon péng peureulée, gaséh sayang. Man hana itu'oh peugah, nyang na dalam pikeran aneuk yatim ayah jih pajan geuwoe lom. Sabab ka treb that geupeungeut lé ma. Ramé-ramé tanyoe tapeungeut jih. Meunyo karek rayeuk ka itu'oh lah nyang manyak-manyak, ya. Watée itanyong bak ma, itanyong bak ureuëng gampông, itanyong bak nèk, ayah lôn ho hana geuwoe. Geujaweueb lé ureuëng karek rayeuk, "Neuk, ayah droe keuh ka geujak beuet neuk meutuwah. Meunyo peureulée meurumpok ngon ayah, jak beuet beuseumaté, beutatem seumayang, beutatem jak beuet. Meuhan han geutueng lé ayah." Ibeudôh aneuk nyan ngon ié mata jak beuet lom. Tetapi ada kendala. Peue na kendala kehidupan yang terjadi dalam aneuk yatim nyoe. Ilôn lôn peugah hata nyoe, ibarat na pernah lôn rasakan. Lôn pernah merasakan udeb yatim, pernah lôn peutimang adék lôn yatim-yatim. Oleh nyang pernah lôn kalon kehidupan aneuk-aneuk yatim nyoe yang memang sama-sama tameukalon-kalon. Bukan kita tak peduli, tapi kita tak mengerti. Kenapa tak mengerti? Karena kita sudah tidak punya hati. Allah Ta'ala akan geuteumanyong singoh, kiban rasa gaséh sayang tanyoe keu aneuk yatim. Han jeuet teungku na keugiatan tanyoe peubuet nyoe weueh awak nyoe. Tanyoe tabloe itangen keu aneuk di sampéng rumoh tanyoe na aneuk yatim. Aneuk yatim nyan ikalon até itangen aneuk tanyoe. Nyang nan aneuk miet han ibi jih itangen keu gob, kriet droe aneuk miet. Tapi aneuk nyan iwoe rumoh jak peugah bak mak, mak geuklik, jih klik, dua droe ureuëng klik lam sidetik, geukutok droe lé malaikat. Bèk na peugah reman, nyang ka jeuet tapeugah-peugah, ha? Pakon lé hana bahagia-bahagia udeb. Ramé ureuëng saat musibah. Padahai kon musibah, ié aneuk mata aneuk yatim jih ro. Ié mata ureuëng gasien jih ro. Geugeusuek dada até meulakée aneuk. Leubeh-leubeh nyoe masa uroe nyoe, nyoe bala. Bala raya ban saboh donya geupeusaban bala lé Allah. Mandum nanggroe uroe nyoe dalam keuadaan papa. Keunapa? Bèk ilée tapeugah nanggroe gasien, nanggroe Meukah kaya uroe nyoe gasien cit. Ka'bah payah tôb, teukeujot kareuna corona. Taneuk peugah hana, ata nyan ka ipeugah na. Taneuk peugah hana, berarti Allah Taala ka geupeugah ata nyan na. Kalau memang hana, berarti hana soe peugah. Takdir sudah berkata demikian. Tanyoe hana peureulée tapeurbincangkan ata nyan, nyang peureulée takalon lé geutanyoe uroe nyoe neuduek keuhidupan geutanyoe. Pakon meunoe bisa teujadi? Saidina Ali pernah berkata, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Musibah, bala. Kiban nyang geukheun bala? Nyang geukheun bala sesuatu yang dapat meresahkan jiwa manusia. Beuntuk jih le, bala nyan le macam, le jeuneh. Nyang geukheun bala cobaan, nyang geukheun cobaan meusidroe hana aman. Keucuali nyang na aman ureuëng nyang beriman, ureuëng beriman teunang sabe. Allah Taala sikalon geumeujanji, "Wala nabluwannakum bil khaufi wal ju'." Sabe-sabe Allah Taala geujok cobaan, geujok bala keupada ureuëng-ureuëng nyang na dalam dunia. Deungon cobaan beumacam-macam versi meunurot ureuëng lagée nyan geubri. Na nyang geupeumaté keuluwarga, na nyang geupapa, na nyang geupeudeuk, na nyang macam-macam, na nyang sakét, na nyang deungon han item muboh boh kayée, hana itreun ujeuen, nyan mandum-mandum nyang jeuet keu meukarat tanyoe bala geukheun. Adakah itu menjadi penghalang bagi geutanyoe keu pulang kepada Allah? Tidak. Wa basyiris sabirin. Bagi ureuëng nyang punya iman, dia itu bisa bersabar. Orang yang bersabar selalu bisa bertawakal kepada Allah. Yang ada dalam jiwa mereka adalah kebahagiaan. Pakon bahagia? Karena geupeuamphon dosa lé Allah. Nilai geutanyoe uroe nyoe. Nyoe geutanyoe na tiep beuet tanyoe majlis taklim, nyoe tanyoe balai pengajian. Sejauh manakah kita telah memahami Islam? Maka kalau kita ingin menilai, coba kamu lihat sejauh manakah sudah kita bisa berbagi kasih sayang dengan ureuëng laén. Gét iseulam ureuëng Teungku, kon bak geuseumayang tahajud. Gét sidroe-droe ureuëng, gét agama sidroe-droe ureuëng, kon bak rajin geujak jamaah. Nyan perbuatan nyang zahir. Tetapi deungon faedah tanyoe taibadat, tajak beuet ngat gét akhlak, taibadat ngat gét akhlak. Akhlak yang baik zahirnya daripada hati. Maka kalau kita ingin melihat seberapa dalam kita memahami agama Allah, maka lihatlah bagaimana kita bertanggung jawab di hadapan Allah Taala kelak, lagée nyang ka neupeugah lé Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Jangan kamu biarkan dirimu menjadi penolong dalam kejahatan, walaupun tidak langsung. Nyang teuh menolong dalam kejahatan, tabiarkan aneuëk ureuëng gasien, aneuëk yatim nyoe tak ada pendidikan. Hana soe peureumeun aneuëk manyak meutuwah nyoe, maka akan berbahaya akidah jih ke depan. Icu-meucu awak nyoe singoh pakon, soe tanggong jaweueb? Nyan nyang tanggong jaweueb adalah tanyoe nyang rayeuk-rayeuk. Siapa yang menjadi pemimpin pada waktu itu, na aneuëk yatim nyang hana seumayang, mandum pemimpin siapa pun kita mesti bertanggung jawab. Karena awaknyan hana seumayang, desya dengan Allah. Desya awaknyan meusyarikat dengan geutanyoe, meusyarikat dengan keluarga. Kenapa? Amar ma'ruf nahi mungkar bukan untuk pribadi seorang-seorang. Kon uroh droe keudroe mantong Teungku dalam dunia nyoe, tetapi geutanyoe geupeutanggungjawabkan untuk tauroh semuanya. Singoh uroe kiamat, di hadapan mahkamah Allah, persiapkan jawaban geutanyoe. Óh watée Allah Taala geuteumanyong, pakon sampai na aneuëk yatim ireumpok klik lam gampông kah? Na ureuëng gasien geureumpok cok ata gob nyang hareuem. Ijak cok hareuta gob karena deuk aneuëk i rumoh, gara-gara hana péng roh ipeungeut gob. Awak droe keuh nyang ka teupeue jih deuk-deuk droe. Pakon han kaduek siat kamoe pakoe-pakoe? Pakon han kabantu siat? Pakon jih item gilhô agama lôn geupeugah lé Allah. Watée geusidang ureuëng gasien, pakon ka ceumeucue? Hana ata droe ku ya Allah. Pakon hana kalakée bak ureuëng laén cara keu karamé? Kon le manusia dalam dunia nyan. Nyan mandum nyan kon makhluk lôn, pakon hana kameulakée-lakée siat? Gaséh sayang nyan kon ka lheueh lôn peugah, "Ya Allah, ka lheueh lôn lakée hana ibi." Bak soe na kalakée? Geupeugah lé ureuëng gasien nyoe bak si Pulan, "Ya Allah, geuhôi geutanyoe beuh, geusidang teuh inan." Nyan ureuëng gasien geuceumeucue, nyang tukang tanggong jaweueb singoh ureuëng kaya lam gampông. Hana patéh, uroe kiamat singoh tameureumpok. Ilôn piang watée ka kupeugah meunoe nyoe kutanggong jaweueb. Peue tajak peugah bak bangai, peue urosan lôn teungoh-teungoh sakét kuak peungeut droen, peue urosan. Hék teumantong muphom jab that. Maka kesalahan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan hari ini, mari syedara meutuwah geutanyoe bertobat. Bacut-bacut. Taci peulaku beugét-gét. Bék lé tapeusalah kafé, kafé nyan di ka brok droe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe bék lé tameuaté deungon awaknyan, ci tameuaté sabe-sabe Islam teuh. Ilôn pribadi, lôn jak keunoe malam nyoe, lôn keuneuk jak peugah, lôn jak buktikan deungon perbuatan lôn. Seumoga peungakuan lôn malam nyoe geuteurimong lé Allah. Ya Allah, lôn kon peungkhianat, ya Allah. Ya Rasulullah, saya tidak mengkhianati amanah-Mu, ya Rasulullah. Lôn nyoe umat Droen, ya Rasulullah. Wahai malaikat, tolong dicatat, saya ini bukan pengkhianat. Teupeue nyoe? Yatim ni kan? Ada mutui. Oh, ka. Dah klik-klik. Susah that tadeungoe ureueng klik lagèe nyan, susah that. Jadi lé geutanyoe dalam masa nyoe, dalam uroe nyoe, dalam detik nyoe, nyoe lé geutanyoe tabuktikan di hadapan Rasulullah nyang bahwa tanyoe nyoe ureueng nyang galak keu agama, cinta keu agama, tatem peulaku ubé nyang ék tapeulaku lé geutanyoe. Seumoga acara nyoe akan terus berlanjut. Maka lôn wasiat malam nyoe. Lôn peugah bak ureueng droeneuh, sikrek narit, hasil kutipan daripada kitab Hilyatul Aulia nyang neukarang lé Sayyidil Qutub Aulia Allah Taala. Na neupeugah lé Abi Sa'id Al-Khudri dalam bahasa gobnyan nyang cukup lagak. Watèe meureumpok-meureumpok ureueng lagèe nyoe keujadian anggota-anggota majlis taklim, ramé-ramé ureueng geujak bak rumoh Abi Sa'id Khudri untuk jak mita ileumèe agama. Peue geukheun lé Abi Sa'id Khudri? Geutuléh idéh bak pintoe rot ataupun geuucapkan secara langsung, Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Lôn malam nyoe juga lôn ucapkan kepada ureuëng droen banmandum, karena geutanyoe malam nyoe tajak tajak beuet, tacok tafaui bak haba Abi Sa'id Khudri jameun. Peue neupeugah lagée nyan? Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Kita datang pada malam hari ini ke tempat ini, ke balai pengajian Baiturrahim nyoe, tajak keunoe geutanyoe malam nyoe, peue tujuan? Bi wasiati Rasulillah. Kita datang karena telah menerima wasiat Nabi Muhammad. Peue wasiat Nabi? Tanyoe geuyue jak beuet, geuyue jak meurunoe agama, ngat meuguna tanyoe na dalam dunia nyoe. Geuyue bi iéleumé keu aneuk, geuyue mita iéleumé keu droe, geuyue pakoe sabe keu droe-droe tanyoe beuna tameupeuingat-peuingat ngon agama. Maka bak malam nyoe, kepada mandum hadirin kaum muslimin para jamaah nyang ka berhadir, jamaah memperingati Maulidar Rasul, dan para jamaah pecinta yatim dan piatu yang ada di sini, marhaban bi wasiati Rasulillah. Selamat datang pada malam yang mulia ini. Semoga janji kita, janji geutanyoe dengan Rasulullah, amanah Rasulillah nyang ka lheueh neukeubah bak geutanyoe, peue? Geuyue berbimbang diri dengan kebajikan, geuyue saling mengingati bék rhot dalam kejahatan. Telah datang kita, maka semoga Allah meridai dengan sebab kita telah menerima wasiat Nabi. Ureuëng jak beuet teungku, ureuëng teurimong wasiat Rasulullah. Neuteubiet beungoh meuteun neujak majlis taklim, nyan beuneuteupeu droeneuh ureuëng teurimong undangan Rasulullah geujak intat di malaikat. Begitu tabeudôh tanyoe teuingat nyoe meuteumeumalam na beuet, singoh na beuet. Meunan ti aneuk-aneuk miet geutanyoe watée tabeudôh tajak jok beuet. Watée ka tajak jok nyan beutingat, geutanyoe sedang menerima wasiat Nabi. Yang paling kita sesali sekarang, masih cukup sedikit orang yang mau menerima wasiat Rasulullah. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Itu kata Rasulullah. Dengan ilmu agama, Islam nyoe akan berkembang. Dengan geutanyoe tabiarkan droe dalam kebodohan, maka Islam ini sedikit demi sedikit akan menghilang. Sekali lagi, alhamdulillah, Allah malam nyoe neupeucaya geutanyoe untuk tateurimong wasiat nyoe kepada mandum para pemuda, para gadis-gadis remaja, mak-mak, ayah-ayah semuanya, kepada segenap para alim ulama, gurée-gurée lôn tuan nyang na di sinoe, tameupeuingat-peuingat syedara meutuah, bék sampai na lom lam gampông tanyoe nyang gohlom trok surat wasiat Nabi Muhammad. Nyoe geutanyoe ureuëng mat surat angkée. Angkée peue? Ka ta-angkée, ka tateurimong peue teuma nyang geuamanah lé Nabi. Maka peusan lôn bak aneuk muda-muda, dari malam nyoe adoe meutuah nyang muda-muda, meunan cit droeneuh mak-mak lôn, kakak-kakak banmandum, dari malam nyoe mak tapreh buleuen puasa treb mantong. Nyoe barô itamong Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, 5 buleuen treb. Padum droe cuma aneuk miet nyang na bak geutanyoe nyoe pat. Tameudoa bak Allah Taala, hai meunyoe ka geuneuk tamah aneuk yatim, alhamdulillah, leubeh göt kadang. Sabab gampông nyang le aneuk yatim gampông beureukat. Gampông nyang le ureuëng gasien nyan gampông le rahmat. Bék beungéh di tanyoe tanyan, kareuna nyan adalah qada Allah. Ureuëng kaya geuqada lé Allah beukaya, ureuëng gasien geuqada lé Allah Taala keu gasien. Maka tanyoe geuyue meungieng-ngieng ngon aman keuhidupan dalam dunia nyoe. Droeneuh nyang inong-inong neutulông keubah breueh mak tiep-tiep aré sapo. Watée buleuen Syakban eunteuk tapeuteubiet breueh nyan, tacéléng ju bacut-bacut. Hati nyan takeubah beuna taniet. Neukeubah breueh tiep aré, péng meu-10 ribée, meunan cit agam-agam. Tulông aneuk muda meutuah. Céléng péng dari malam nyoe. Singoh kadang na watée panyang umu teumandum. Até ka toe buleuen puasa singoh peuet bak 20 Syakban kadang, ataupun pajan-pajan adak hana rôh lôn hana peue-peue. Lôn beurharap untuk uroe raya, untuk mak meugang puasa nyoe, saboh seutrok paleng dit 10 aré breueh, dubnan ék tapeuna kadang ataupun meulimong aré breueh. Sie meusikilo. Péng meu-100 ribée keu ngon dibuka puasa aneuk yatim piatu meu-10 uroe ataupun meu-2 lhée uroe, neutulông jok syedara meutuah. Seudeh that aneuk yatim até uroe mak meugang nyan. Keu masalah na péng jih, Na péng jih péng keuluwarga, na péng yah hai. Aneuk yatim nyoe ata droe na jih, tapi nyang galak yah aneuk miet that ata ijok lé gob. Nyan inan nilai bahagia tanyoe. Eunteuk pat nyang tapeugét, tapeugét, tapeugét i masjid, tapeugét inoe i dayah, tapeugét jeuet barangkapat. Watée ka toe buleuen Ramadhan, tacok aneuk yatim tamé u meulasah, tateubiet ramé-ramé tapeugét khanduri baju sapo, sira takhanduri thon tasambot buleuen Ramadhan keu mak keu yah teuh, tajok breueh meusimang-limong aré meunyo han ék tatamah. Óh lheueh nyan ka hana ija krông hana peue-peue, sie meusikilo, ataupun péng nyan bék tabagi, péng sie bék tabagi habéh. Keubah péng nyan bak keutua peumuda nyoe ka lôn peugah. Meunyoe meusambong ata lôn peugah malam nyoe, lôn kumeusyara malam nyoe ngon droeneuh. Tapi ata kupeugah malam nyoe meunyoe kuteupeue teungoh toe puasa, hana neupeujak ata kupeugah nyoe, malam nyoe teuh haram tuah, ka seb tanyoe meurumpok dua teuh. Meunyoe bahasa lôn, saya ini tak butuh, untuk sementara nyoe lôn hana kupeureulée manusia nyang kriet keu agama Allah. Meunyoe droeneuh neumeusyara ngon lôn, sama-sama tameupeujak-peujak. Meunyoe droeneuh tem, coba lanjutkan keugiatan nyoe. Bék seb ét malam nyoe. Insya Allah meunyoe seuhat lôn aléh pih toe jinieb ngon Juli nyoe. Trok watée kadang tajak, hana uroe hana watée malam. Uroe pih jeuet tapeugét. Tateubiet ramé-ramé ma, tajak u meulasah, tatijik khanduri ié putéh baju sapo, tasamadiah i gampông, i meulasah, tahadiah pahala keu ureuëng syik geulantoe tabloe sie sikilo keu ureuëng syik. Péng jatah sie keubah bak keutua peumuda. Malam mak meugang aneuk muda meutuwah, taduek sabe-sabe muda. Lapor bak ureuëng nyang seumeusie. Lakée sie padum droe awak nyoe, 15 droe. Itanyoe sie 15 kilo tapeugah. Talakée bloe bak ureuëng nyan, padub nyang geupeubloe, ka teuntée teungku geupeumurah. Mandum ureuëng akan geumeuseudeukah keu aneuk yatim. Na leubeh péng bacut, tajok bak mak ingat geubloe alat. Nyan teungku program nyang teungoh lôn peujak uroe nyoe, nyang reuncana lôn, lôn keuneuk peugét seurentak doa bak ureuëng droeneuh. Nyoe teungoh lôn musyawarah-musyawarah, teungoh lôn pakat-pakat. Ramé cit abang-abang tanyoe nyang na dalam parlemen-parlemen meunan cit nyang na dalam peumeurintah. Nyoe teungoh musyawarah kiban cara tapeugét beuseurentak. Taneuk peusapat sigoe taneuk kalon aneuk yatim piatu di Aceh padum juta droe. Taneuk mé, taneuk peusapat bak saboh teumpat, tabi khanduri, tameudoa inan ramé-ramé, ngat geubri nyang jroh lé Allah Taala keu geutanyoe. Doa di hadapan anak yatim piatu, doa di hadapan para fakir miskin, kita yang berdoa, mereka yang mengamini, Allah Taala tidak akan pernah menolak. Nyoe tamulai lé bacut-bacut. Meunyoe i Bireuen lôn kalon karab nyambong. Na lôn peugah ngon haba ngon syedara-syedara geutanyoe. Na lôn peugah haba ngon ureuëng nyoe daripada pihak keamanan. Artinya lôn ingin berbagi pikiran, dukungan besar. Insya Allah, kadang-kadang puasa nyoe untuk di Bireuen akhé tapeulaku teungku. Tasie leumo beujai. Tajok sie sikilo sapo keu aneuk nyan nyang hanjeuet iteubiet tajak intat. Tanyeuk cingieng, ét na geutanyoe pakat tateurimong amanah Rasulullah. Ubenoe ka raya tanyoe dubnoe mulia nanggroe. Péng lam nanggroe Aceh nyoe triliun. Teutapi mantong na ureuëng teungku geuéh lam abée beuneuteupeu lé droe. Hana janggal nyan bak geutanyoe, leubeh-leubeh bak lôn. Lôn uroe nyoe keutua BMU Aceh, lagée ka neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Neubina BMU nyoe lé Ayah Sop, neupeugét lé Ayah neujok bak lôn. Uroe nyoe mak meutuwah, na barô 64 boh rumoh tapeugét. Rumoh nyang ka tapeugét rumoh ala kadar, bék bulut aneuk manyak nyan lam ujeuen. Ureuëng gasien nyan bék geuéh ateueh abée. Beutôi-beutôi ramé ureuëng Aceh uroe nyoe mantong geuéh ateueh tanoh, geulimbot ngon umpang baja. Na rumoh nyoe nyang teungoh tapeugét karab lheueh, daerah Peureulak, beukah ubong, watée lôn kalon nek nyan ubé raya lôn mo. Sampoe lôn peukaru geuh nyan, "Hai ma, nyan watée ujeuen raya droen kiban neuéh, peue doa neubaca sampoe han bulut lam ujeuen, neubi keu lôn beu, hék kuapai droe kubulut ku mantong." Geukhém sira geukhém sira geuklik, "Abiya meu'ah brai." Hana sidoa nyan bak lôn man watée ujeuen, meunyoe teukeudi ka brat-brat that ujeuen ngon plastik nyan lôn limbot. Watée teungoh geuseumayang itôh ujeuen, kadang-kadang malam itôh ujeuen ubé raya lagée ujeuen-ujeuen lawét nyoe, geusé geujak duek keudeh bak binéh jih, aneuk dua boh geupeulimbot deungon plastik. Mana mantong ureuëng nyan lagée model-model nyan i Aceh, leubeh mah hana deuh taeu kareuna buta. Kon buta nyoe, kon buta nyoe, buta nyoe. Dum mantong ureuëng Até teuh hana deuh lé, punyueng teuka klo, teumpue klo, itu nyang peureulée meunoe droe teuh sagai beuseunang. Ha, geutanyoe uroe nyoe takana rumoh droe teuka jeuet, tapike meunan Islam. Padahai Allah Taala akan geuteumanyong deungoe lagée tapeugah bunoe, sudah cukup pengkhianatan yang kita lakukan, kaseb teungku tailanya perasaan gob, nyoe uroe nyoe ka jeuet tatobat. Wala rufi'al bala illa bitaubatin. Cobaan nyang teujadi lawét nyoe han gadôh meunyoe geutanyoe hana tapakat meupeubutôi-peubutôi droe dalam mempelajari agama yang sebenarnya. Bék lé tameudawa Teungku Kaseb. Meunyoe dubnoe ramé tajak beuet tatem jak tieb malam ataupun tieb na pengajian dalam gampông-gampông, insya Allah nanggroe Aceh nyoe akan kembali berjaya. Insya Allah nanggroe Aceh nyoe akan merdeka perasaan manusia. Óh watée tajak dalam dunia untuk tapeubibeuh droe bak apui nuraka Allah, insya Allah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah. Ya, hai. Bèk kaya musyawarah inoe. Ka lheueh rapat mulod kah? Cam bikah sidroe keuh. Bak kawot ureueng sang-sang mandu raya. Gabuk-gabuk, relax. Nah, enjoy, ya. Relax, gabuk-gabuk. Nah, hai meunoe, ibu, hai tanyoe, idroe ku simalam meurumpok ngon awak nyoe kan. Sang-sang limong tinggai darah, ku paki keu gurée tiep uroe. Meunyoe nyoe modern tapeubuet ureueng kan, kon duroh, oh, hana payah beuet rhot keudroe teuh ulée. Hai meutuka-tuka kupiah, kai thom kupiah, kai wiet kensé ngon, kai pinah Quran ngon. Memang tiep nyoe piasa nyoe keu nyoe lagak donya keu gara-gara na awak nyoe, meunyoe salah tapeutimang, phak teumendung. Nyoe bibinan ureueng hana tho uroh nyan, bak punyueng ureueng tuha nyang ka 70 umu, ya ib-ib bak punyueng hana jipông ninggai keudroe geuh. Lagée ureueng jameun jak peukeujeuet-peukeujeuet ureueng bak simpang jalan na. Karena hana akhlak, jak piye-piye ureueng tuha, saboh-saboh seutrok ureueng. Jadi nyan payah tameujaga-jaga, nyoe aset generasi. Sabab aneuk manyak nyoe, geupeugah lé Imam Ghazali, aneuk lagée keureutah putéh, putra nyang tatuléh nyan nyang deuh jih. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe kiban cara aneuk geutanyoe nyoe beugöt. Heh? Kiban beugöt akhlak, ibu keuh kiban cara tapeugöt. Na geupeugöt metode cara didik aneuk. Mak ngon ayah malam, uroe ataupun malam, geuyue baca zikir, geuyue baca istighfar. Beuna ie seumbahyang teuh, nyang idroe nyang galak na aneuk neubeuseumatéh meuseu. Soe lé hana hawa aneuk beusaléh beuseumatéh. Malam até neuk ya éh ma, neucok ie saboh glah, neuseumbahyang jamaah ngon abu, bèk meulasah i rumoh. Lasah teuk rô ie di teupeu. Nah, nyoe teuh tapeugah tayue seumayang jamaah kan dawa lom ko. Nah, sabab di lawét nyoe tangieng le ureueng inong ya beuet ngon ureueng agam. Bak na ureueng meungadu bak lôn. Até lôn peugah masalah nyan kiban cara ma biya. Na seumayang jamaah i rumoh, man tho dai imum geudang lé ureueng inong. Hai ni udang bak ureueng agam, ureueng agam teuh, hai bak abu aneuk miet, geuyue dong lôn ma biya. Geupeugah hai geutanggong jaweueb Fatihah lôn nyan. Boh peue lakoe-lakoe jawai. Nyan barojih sigohlom nikah jadilah kamu itu makmumku. Oh, watèe dudoe ka mandua payah seumayang keu timu. Macam bereh. Man meunyoe ma ngon yah até jamaah keu timu, meunyoe aneuk tau tunong seumayang. Cok ie lheueh neuseumayang Isya, neubaca istighfar, "Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih." Beujai teuka na payah rayeuk-rayeuk. Óh lheueh nyan tabaca seulaweuet, óh lheueh nyan tabaca Fatihah, óh lheueh nyan tabaca Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Óh lheueh nyan geuyue baca surat Inna fatahna laka fatahan mubina padum boh ayat. Neuprok singoh beungoh neujok keu aneuk. Até ineuk jak sikula, ineuk jak beuet, cok ie nyan jok. Óh lheueh nyan neucok neuboh lam breueh geuyue taniet bak Allah Taala, "Ya Allah, deungon beureukat ie nyang mulia nyoe, ie zikir nyoe." Hai. Oh, ka peugah ilée. Tho tangani nyoe, tho gurée nyoe, sampai aku peubuet gurée. Bèk kalawan su lôn, ilôn bak mic kupeugah haba, kiban kah keuneuk peuh lôn lé. Hana puléh-puléh. Raya kamoe su kah, raya kamoe su lôn, meunyoe bit kuiem lôn, iteubiet punyueng, iteubiet darah lam punyueng, keunan ka teupeu. Pane meunang su droe keuh ngon su lôn, ilôn na mic bak jaroe kumpat. Bèk kabuat. Jadi, 'oh watèe ka lheueh nyan, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, tangkong beujroh." Seulaweuet beuleu tabaca. Gèt aneuk nyan, insya Allah. Sabab aneuk nyoe jih teubiasa jih deungon kiban nyang tapeuna, kiban nyang tapeulaku. Tanyoe biasa mandum taharab aneuk beugèt. Teutapi meunyoe droe tahe tem gèt, nyan han gèt. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jadikan dirimu, merdekakan dirimu dan anakmu daripada api neraka. Kiban cara droe ngon glah bak neraka ngon aneuk, na ulama neupeugah dalam kitab tafsir, geutafsirkan ayat "Qu anfusakum wa ahlikum nara", "La ta'kulul harama wa li ahlikum." Keupada ureueng nyang ka rayeuk, nyang ka na aneuk, ataupun peumimpin-peumimpin, geupeugah, meunyoe peureulèe beuglah bak neuraka, kiban cara na peureulèe glah bak neuraka? Glah. Kiban cara ngat glah bak neuraka? Bèk peubuet desya. Ka beutôi, sabe na reuncana bèk kupeubuet desya, tapi desya ilôn roh kupeubuet sabe. Kiban cara bèk rhot kupeubuet desya lé? Geujaweueb, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan kamu bermain dengan uang haram, jangan engkau makan makanan yang haram, dan jangan kau berikan makanan yang haram kepada anakmu. Man pakon mai meudaleh makanan hareuem ngon nuraka? Nabi neupeugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setetes darah daripada makanan yang haram, neraka lebih pantas bagi orang yang telah memakannya. Seulama darah nyan mantong tinggai dalam badan, meunyoe hana iteubiet dalam dunia nyoe watèe tanyoe tariwang bak Allah Taala, nyan hai mak meutuwah, neuraka ipreh tanyoe singoh ateueh tutoe siratal mustaqim. Meunyoe na ata hareuem lam tuboh, neuraka igrob ipajoh tuboh tanyoe. Cukup bahaya. Nyang ka jeuet aneuk miet nyang batat, nyan peungaroh makanan. Makanan nyang tabi, dalam Al-Quran juga na neupeugah, "Nasiyatin kadzibatin khati'ah." Makanan nyang ka berulang kali tapajoh daripada ata nyang hana gèt, ata syubhat, ata hareuem macam-macam tu, dudoe-dudoe makanan nyan jeuet keu sumsum, jeuet keu darah, diolah lé jantong, ipeuék u utak. Watèe ka trok keu utak, teujadi pengkhianatan, salah bak tapahami. Nasiyatin kadzibatin khati'ah, maka akan teusalah bak tapeujak droe dalam dunia nyoe. Beubahaya nyoe. Na ka jeuet geukheun lé ureueng jameun, kiban u meunan minyeuk, kiban yah meunan aneuk. Nyan dari sinan geucok. Meunyoe u, kiban u meunan minyeuk. Meunyoe u beurôh jih, nyan cara peugöt minyeuk u, teutap lheueh ku adèe. Lheueh adèe, pasoe lam peudeurah, pasoe lam peue kheun? Lam peuneulah. Oh, lheueh nyan baru geuprah, ha? Nyan ata nyang geupasoe nyan, nyang teumpat geupasoe nyan, nyan peue nan? Klah. Oh, lheueh nyan geucok keunan, geucupet, geuwéng nyan putra nan ni. Nyan peuneurah. Ha. Bukan ngon jingki. Bukan ngon jingki. Geucok u nyang ka brôk, geupasoe lam klah, geuculok lam peuneurah. Nyan meunyoe tawéng, iteubiet teutap minyeuk brôk. Kiban u meunan minyeuk, meunyoe teukeudi minyeuk khie ka keu khie, meunyoe teukeudi hana gèt tadèe ka hana bèrèh, nyan beurôh jih nggu. Uroe nyoe ka carông, ureueng ka canggih, minyeuk u uroe nyoe beujeuet keu minyeuk prét, na cara? Nyoe nyang payah tateumiké, dan ka na cara lagèe nyoe. Meunyoe teukeudi yah hana bèrèh, ma hana bèrèh, nyan geupeugah lé ureueng jameun prèh, peue prèh, kiban u meunan minyeuk, kiban yah meunan aneuk. Meunyoe ma geunteuet, aneuk hantu kujét. Meunyoe yah hai saboh macam, meunyoe yah hai taeut ija brôk, mungken aneuk nyan taeut budok antok enteuk. Hai meunurot nyan ju. Uroe nyoe bèk lé meunan, nyoe ka na pabrik lagak-lagak du. Pabrik canggih-canggih, nyoe teumasok pabrik nyang tukang ubah minyeuk bèk lagèe u meunan minyeuk. Meunyoe abu ti hana moh tao, cok keubah jih keunoe, insya Allah nyoe teuka jeuet keu minyeuk untuk iteubiet inoe, kon lé minyeuk brôk, ka jeuet minyeuk prét. Makanya nyoe taci coba bacut-bacut, taolah, tailah daya. Nyan teuka meuseudeukah, meuseudeukah, taniet bak Allah, "Ya Allah, beugöt aneuk lôn. Ngon beureukat lôn peubuet nyoe, ya Allah Taala, beumeutuwah beumulia aneuk lôn. Man darah-darah nyang ka lheueh tabi makanan salah keu aneuk nyan bagi, mantong na watée teungku talakée meu'ah. Tanyoe ureuëng Islam, maka berbaiklah lisan dengan orang lain. Karena orang Islam yang benar, orang Islam yang tak mau menyakiti orang lain dengan perkataan dan dengan perbuatan. Meunyoe geutanyoe mantong gadoh tapeusakét até gob, gadoh tapeubungéh-bungéh gob, até tapeubuet lé geutanyoe meuganggu ureuëng laén, nyan geukheun geutanyoe golom muslim nyang seubeunarnya. Ngon tajak beuet, jak beuet, insya Allah göt. Kemudian, seulaweuet dan saleuem dan doa bak Allah beuneupeudroe kepada Rasulillah, kepada mandum para sahabat, kepada mandum para aulia, ulama-ulama di mana pun berada. Nyang kamoe hormati Abu Pimpinan Balai Pengajian nyang mulia nyoe beserta keluarga, serta segenap para dewan guru, para pimpinan harian yang telah berusaha sekuat tenaga bersabar dengan segala kesakitan, kesusahan bak depannya aneuk-aneuk meutuwah nyoe beujeuet keu generasi yang sebenarnya untuk tapeuselamat umat Nabi Muhammad nyang na di sinoe, supaya mereka mengenal awwaluddin ma'rifatullah, tapeuturi Allah ngon ituri agama. Lagée neupeugah lé ureuëng awai-awai, awwaluddin ma'rifatullah. Bahkan Nabi neupeugah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayata'allama walidah." Nyang phon geupeuwajéb lé Allah keu ma keu yah adalah peuturi bak aneuk nyan nyang teuh Allah, peuturi teuh Nabi, peuturi teuh Islam. Dari hadis nyan dudoe iteubiet azan ma. Tanyoe na tadeungoe, bahkan jeuet keu amalan geutanyoe, na azan bak aneuk miet nyang ban lahé, beurangkasoe lahé, inong agam mandum na azan. Pakon payah azan bak punyueng aneuk miet? Disunatkan untuk azan di telinga kanan dan iqamah di telinga kiri, baik laki dan perempuan. Meunyoe baroe jih aneuk agam, azan. Aneuk inong, kamat. Nyang beutôi pakriban? Nyan ka beutôi, tapi tikhan. Aneuk agam azan, aneuk inong azan. Meunyoe aneuk inong takamat tok, keuneuk lé buet han tujan seumayang. Han teupat watée. Meunan that. Tapi nyang geuyue azan mandua. Pakon payah beuna azan bak punyueng aneuk miet? Awwalu ma yajibu ala walidaini ayata'allama walidah. Nyang phon geupeuwajéb lé Allah Taala keu ma keu yah adalah memperkenal Allah. Malam nyoe na aneuk inong dan agam, malam nyoe tanyoe geuyue peubuet aneuk beuturi Allah. Meukiban tapeubuet aneuk miet mirah meugohlom meuitunoe dan meuitusoe nan droe lom. Mata gohlom teuhah, punyueng gohlom teuhah, lagée nyang na dalam Al-Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Ban lahé sitapue dan tateupeue, maka geuyue azan. Azan nyan untuk berfaedah memperkenalkan Allah. Maka kepada gurée-gurée bandum, inong dan agam, baik gurée malam dan gurée uroe, bersabarlah terhadap keluh kesah yang terjadi bak tahadapi adik-adik tanyoe. Inilah perjuangan yang sebenarnya mesti geutanyoe perjuangkan. Kemudian, terima kasih kepada Teungku Keuchik nyang ka neudukung acara nyoe, para ureuëng tuha gampông, tuha peuet, tuha lapan, Teungku Sekdes, Bendahara, Teungku Imum, dan segenap para pemuda nyang ka ikut setia menemani acara nyoe nibak malam nyoe. Dan terima kasih kepada bandum hadirin, kaum muslimin, para jamaah sekalian, mi dan ayah, para tamu undangan yang telah memberikan perhatian berupa pikiran, materi, tenaga, dan lain sebagainya. Semoga ngon tapeumulia acara lahé Nabi Muhammad, tasambot uroe lahé Nabi Muhammad, Allah Taala akan neupeumulia geutanyoe uroe dan malam, insya Allah. Beurangkasoe mantong. Meutuléh dalam kitab Barzanji dan meutuléh dalam kitab-kitab kisah Nabi nyang laén. Beurangkasoe mantong nyang peumulia uroe lahé Nabi ataupun nyang seunang deungon keulahiran Nabi Muhammad, ureuëng nyan akan geupeumulia lé Allah. Pribadi gobnyan mulia, aneuk keuturonan gobnyan juga mulia. Lagée tadeungoe seujarah, ureuëng inong-inong pilihan nyang meuneumani Siti Aminah meulahirkan. Na peuet droe ureuëng inong nyang seutia deungon geupreh keulahiran Nabi Muhammad. Maka keu ureuëng inong nyan mandum, watée nyan gobnyan mantong dara-dara neumandum. Watée lheueh lahé Rasulullah, maka ureuëng inong nyoe man peuet meurumpok jodoh. Dari perjodohan gobnyan nyang geujok lé Allah, watée gobnyan ka na linto geuh, dudoe neubri aneuëk lé Allah Taala, rata-rata aneuëk gobnyan adalah sahabat Nabi dan orang yang memperjuangkan agama Rasulullah. Maka bék ya teuh. Ureuëng nyang peumulia uroe lahé Nabi, ureuëng nyang seunang bahagia dengan kelahiran Rasulullah, cara tapeumulia terserah. Nyang bék tapeugah hanjeuet, kiban hanjeuet. Para sahabat jameun ka lheueh geupeumulia, Nabi droe geuh na geuingat keu uroe lahé neuh. Bukti jih Nabi na geupuasa sunat uroe Senin. Tiep uroe Senin Nabi geupuasa. Dudoe geupuasa lé sahabat, mengingat mensyukuri nikmat Allah, lahé Nabi Muhammad bak uroe Senin. Kon sithon tiga geuh, tiep uroe Senin, bahkan tiep uroe ureuëng nyang mampu geupeubuet ibadat nyang ibadat nyan geusyukuri di ateueh nikmat Allah. Pakon geuibadat? Geusyukuri di ateueh nikmat Allah karena ka geupeutrok dakwah Nabi Muhammad keupada gobnyan. Maka bék ragu-ragu. Panitia, nyoe sang awak nyoe ka jeuet tapinah teumpat. Jadi ka jeuet tapi teumpat laén awak nyoe sang. Pokoknya pertama keunan u dalam nyan, neujok ie jalimbot, neujok ataupun pakai. Ada kala mana? Duek droe di nan. Nyan lam kawan nyan duek. Pakai ureueng duek nan. Tangieng soe peugah haba. Nyan hana kuduek lôn keunan ngon peugah haba. Cit hai nyang bewong geuduek teungku, ngon tangieng soe peugah haba lom nyan. Pakai si ho. Ji urôh rakyat tu. Ka. Tan. Sakét. Ka. Alhamdulillah. Lôn malam nyoe, nyoe jeuem ka di teungoh 12. Peuék taduek 20 minét treuk sang nyoe ka laba raya. 20 minét treuk sang nyoe ka raya that laba geubri lé Allah. Hai bak lôn rasa-rasa bunoe teungoh lôn jak sang lheueh lôn santôn lôn lakée woe ju meukeukheun lôn. Teutapi óh watée lôn kalon suasana meuteudeuk di lôn nyang nyan na lé teunaga bacut brat lé lôn. Cuma ngon doa-doa ureueng droeneuh, alhamdulillah, insya Allah. Maka nibak malam nyoe, nyoe keubeutulan geutanyoe teungoh taduek inoe siat, lôn keuneuk sampaikan bak ureueng droeneuh, seumoga ileumé nyoe jeuet manfaat keu lôn, beumeutamah beumanfaat, dan beuna manfaat keupada geutanyoe banmandum. Maka tacoba malam nyoe tacipahami sesuatu janji Allah nyang ka neupeugét janji lé Allah keupada geutanyoe hamba Allah nyang tinggai dalam dunia. Sesungguhnya, hakikat udeb tanyoe dalam dunia nyoe le gambaran dalam Al-Qur'an. Nyang phon ilée, sigohlom tapeugah ata nyoe, lôn peugah nyoe lé bacut. Nyoe nyang duek ikeue tanyoe nyoe, nyoe aneuëk-aneuëk tanyoe. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah nyoe, lôn peugah singkat-singkat mantong, nyang laén eunteuk neupeujeulaih watée dalam beuet. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Pesan nyang pertama neupeugah lé Allah, "Wahai orang yang beriman, aku peringatkan kamu yang pertama, takutilah kepada Allah dengan sebenar-benar takut." Pakon geuyue peuyö droe keu Allah dan kiban nyang geukheun yö keu Allah? Nyang geukheun yö keu Allah adalah tajalani nyang neuyue lé Allah, apapun itu. Nah, nyoe neusimak, nyoe beuet. Peue atra mantong nyang neuyue lé Allah, geuyue peurintah Allah na dua macam. Na nyang geuyue, na nyang geutham, mandua nyan peurintah. Meunyoe geuyue geukheun deungon amar, meunyoe geutham geukheun deungon ma'ruf. Na peurtanyaan, pakon ilée na amar ma'ruf nahi mungkar? Meunyoe bahasa laén, pakon Allah geuyue seumbahyang, pakon Allah geutham han geubri pajoh hareuem? Nya meunan. Pakon ladôm nyoe geuyue, nyoe geutham, jéh geutham, nyoe geuyue. Nyoe ma'ruf, jéh mungkar, nyoe amar, nyoe nahi. Pakon meunan? Meunan. Hikmah. Hikmah Allah Taala memberikan amaran. Allah Taala geumeuyue bak geutanyoe, pakon geumeuyue, peue teuma hikmah daripada perintah Allah dalam kebaikan. Kerjakan kebaikan itu supaya sampai kamu ke syurga. Nyan hikmah. Pakon han geubi peubuet ata nyang hareuem? Tinggalkan yang haram, artinya nyang geularang lé Allah. Pakon payah takeubah? Jangan kerjakan itu. Kenapa? Karena dengan perbuatan yang salah akan menyampaikan dirimu kepada neraka. Ka. Nyan meunan tapeugah luwah hana habéh. Sabab amar ma'ruf nahi mungkar nyan fiqah, tauhid dan tasawuf. Nyan lhée macam nyan iduek lam amar ma'ruf nahi mungkar, tastafi namanya. Olehnya, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Beuyo tanyoe keu Allah beubeutôi-beutôi yo, bék yo bak ladôm-ladôm. Meunyoe tanyoe tameuiman keupada Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang yang beriman, kiban nyang geukheun iman? Meunyoe takheun iman, tasdiqu ma ja'a bihin Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapatéh, tatasdék, tayakin, bék na ragu-ragu sampai ngon maté, peue teuma nyang ka lheueh geupeugah Nabi nyan sabe-sabe beutôi bak geutanyoe. Meunyoe takira-kira karab ragu teuh geujak beuet lom untuk ngat yakin teuh lom. Sabab Iblih sabe-sabe dimeu'en untuk dipeureuloh, dipeusyeh-syoh pikeran dan iman geutanyoe. Ureuëng beriman adalah orang yang sanggup mempertahankan perintah Allah walaupun penuh dengan kebosanan. Itanyoe watée taneuk peubuet amal kebaikan dua macam, Bu. Nyang phon ilée beurindu lillahi ta'ala untuk taibadat, nyan nyang gét. Oh, andai kata han ék tapeuikhlaih droe, meunyoe ikhlaih tanyoe hana mampu, ti han ék. Macam modern ka tausaha untuk ikhlaih, watée taseumayang beukhusyuk, watée tapuasa beuaman, watée tameuratéb bék syeh-syoh pikeran. Itanyoe han ék lagée nyan, adakah bék ilée taibadat? Teutap geuyue ibadat. Ibadat pilihan nyang pertama, kerjakan ibadat dengan kerinduan, kerjakan ibadat dengan keikhlasan. Kalau kamu tidak sanggup melakukan dengan keikhlasan, ibadat itu tetap wajib kamu lakukan. Pakon? Kiban cara talakukan? Bersabarlah terhadap kebencian jiwa, nanti pada suatu ketika keikhlasan itu akan datang dengan sendirinya. Keunan ureuëng kheun, aneuk seumayang gob, hai geupeugah teungku seumayang beukhusyuk, hai droe hana. Geupeugah han geuteurimong taseumayang, meunyoe hana khusyuk han geuteurimong lé Allah. Kon meunan, Bu. Hana khusyuk hana masalah, nyang seumayang teutap geuyue. Pakon taseumayang, pakon hana khusyuk? Karena gohlom galak. Meukiban cara ngat galak? Biasakan untuk tapeubuet. Iji ibadat dua macam, nyang paleng gak, nyang paleng lagak ibadat, beuikhlaih beugalak, beurindu, óh lheueh nyan beuikhlaih. Meunyoe han tem rindu, han tem ikhlaih, ibadat untuk melawan kebosanan hati. Atas nama perintah Allah, jangan pernah engkau mencari alasan untuk tidak melakukan. Nyan geukheun iman. Nyang kedua, larangan. Walaupun jiwamu kepingin melakukan, kalau memang sudah benar itu larangan Allah, jangan kerjakan. La ilaha illallah. Hana perintah kecuali perintah Allah. Hana lôn meutuhan kecuali dengan Allah. Hana lôn teurimong perintah kecuali perintah Allah. Óh lheueh nyan lôn hana lôn teurimong larangan kecuali ata nyan nyang geularang lé Allah. Tujuan udeb tanyoe dalam dunia nyoe, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nyoe tanyoe ka lahé keunoe dunia. Islam ka lheueh tateurimong melalui pemberian Allah. Ngon sabab tanyoe lahé bak mak nyang Islam, ayah nyang Islam, kita kontan menjadi ureuëng Islam. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Mandum aneuk manyak nyang lahé u dunia inong dan agam, aneuk nyan geukira bersih dalam pandangan Allah, bersih dalam Islam. Keucuali barô hana bersih lé watée aneuk ka rayeuk. Meunyoe ban trok ikeunoe aneuk manyak mantong mirah, mantong ubit, mantong payah tatingku-tingku, tasayang-sayang. Aneuk nyan mantong meulengket deungon malaikat nyang beunama ibunda. Nyoe tanyoe ma, droeneuh ayah, nyoe tanyoe malaikat bagi aneuk. Meunyoe dalam rahim beurojéh, na malaikat laén nyang kon geutanyoe. Meunyoe teukeudi mantong dalam rahim, tanyoe mantong taéh dalam rahim ma, aneuk tanyoe mantong éh lam rahim tanyoe nyoe reuta-reuta nyoe, mandum na éh lam rahim sigoe-goe sapo. Di sana ada malaikat yang menjaga mereka. Malaikat nyang tukang peulimbot nyang geuboh nan deungon malaikat mawakil. Na goe tabeuet lam kitab, bak kitab Daqaiqul Akhbar. Malaikat mawakil nyan malaikat nyang tukang jak kalon jih dalam rahim, baroe jih geukalon tanyoe. Meunyoe tanyoe uroe nyoe teungoh tameungandong lam pruet tanyoe na malaikat. Nyang keujeuet manusia nyang teumasok nyang brat geusayang lé Allah. Nama Allah geupeuduek bak ureuëng nyang geupiléh lé Allah. Salah satu daripada nama Allah namanya Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Nan teupat iduek Rahim, kon bak kamoe agam bak droeneuh. Ureuëng agam kon Rahim, almarhum. Bak ureuëng agam, meunyoe bak droeneuh Rahim. Nyan Rahim nyan na bak tuboh droeneuh. Maka uniknya gaséh sayang nyang na bak ureuëng inong luar biasa. Allah Ta'ala titipkan calon makhluk yang akan datang ke dunia yang namanya manusia. Mandum Allah Ta'ala keubah dalam rahim, karena di situ ada kasih sayang. Geupareksa lé malaikat uroe dan malam. Óh watée tanyoe ka lahé keunoe dunia, tanyoe mandum ilée taklik idéh lam rahim. Peugah lé Allah Ta'ala, "Nyoe kah keuneuk lahé keu donya peue kajak peue bék, tapi hai manusia, meunyoe kah ka kajak keudéh, enteuk nyoe kah hana lé nyoe. Nyoe malaikat-malaikat nyang na sajan droe keu nyoe, nyang jeungeuk-jeungeuk droe keu lawét nyoe, nyoe hana lé." Susah deh. Geutanyong, tatanyong lé geutanyoe mandum, "Man, ya Allah, meunyoe teukeudéh hana lé malaikat, soe jaga kamoe idéh, ya Allah?" Neupeugah lé Allah, "Akan Aku berikan malaikat yang baru kepadamu." Kiban hi malaikat nyan, malaikat nyan leubeh hebat daripada malaikat inoe. Malaikat inoe paléng-paléng lagée nyoe sagai, tapi meunyoe malaikat idéh singoh leubeh hebat lom. Malaikat nyoe soe nan, ya Allah? Nyoe malaikat nyoe nan malaikat mawakil. Malaikat yang Aku utuskan untuk mewakili melihat keadaanmu. Meunyoe idéh donya soe, ya Allah, meunyoe lôn ka trok keudéh soe malaikat lôn? Di sana kamu punya malaikat yang bernama bundamu. Ma, ummi, ibu, ataupun macam-macam. Dan ada malaikat yang lain yang memperhatikan kebutuhanmu. Siapa? Dia itu bapakmu. Aneuk miet begitu lahé nyan klik mandum sabab hana empat malaikat. Nyan ban lahé nyan klik pajan seungab nyan manyak nyan, até geucok lé ma. Cok lé ma geupeujab, nyan ma nyan muphom, nyan keuinan hayeue ureueng inong. Hugôp tatu'oh tanyoe, taturi klik hugôp, taturi klik grah, taturi klik deuk, taturi klik teungeut, mé tajok bak abui. Panyang umu geubri Allah. Wah, macam. Maka 'oh watée ka trok keunoe lé geutanyoe, nyoe geutanyoe kana keunoe mandum, Allah Taala neupeugah. Nyang kan kana nyoe, nyoe geutanyoe ka trok keunoe mandum, nyoe na mak mandum tanyoe na ayah. Tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe mak tanyoe ladôm ka meuninggai, meu awak nyoe ladôm na mak na ayah nyang ka meuninggai, ataupun mantong na saja. Allah neuingatkan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nyoe tanyoe nyoe ureueng Islam mandum. Islam geutanyoe rumpok bak melalui atau geubri lé Allah melalui mak dan yah. Allah memaksa semua manusia yang telah berada dalam dunia, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati kecuali dalam Islam. Bék mita-mita peukara, bék peugét-peugét buet, nyang buet nyan watée maté tanyoe trok Malik Mawöt, sehingga reuloh Islam geutanyoe. Hareuem maté woe bak Allah, hareuem tajak keubah droe dalam lampôh jeurat, bék ilée talôb dalam liang lahat, kalau seandainya kita belum bisa menjaminkan dengan keyakinan yang sebenarnya, maté tanyoe dalam iman, maté tanyoe dalam Islam. Seulama gohlom na keujadian aman tanyoe, gohlom deuh tanda-tanda watée maté tanyoe seulamat iman puhan, maka jangan pernah merasa aman walaupun sedetik. Bék ilée takira droe teuh bahagia walaupun hanya sementara. Bahagia dan tidaknya bukan tergantung kehidupan fasilitas di dunia, tetapi nyang peureulée taberjuang geutanyoe uroe nyoe, bagaimana caranya maté tanyoe beugeutueng lé Allah. Allah neupeugah, "Hareuem ka maté kawoe bak Lôn, walaupun maté nyan hana pat tunda, walaupun maté nyan hana pat elak." "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan pernah bermimpi bisa lari daripada kematian. Mandum tanyoe akan maté. Allah neupeuingat, bék maté kecuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Jangan lakukan dosa. Bagaimana caranya? Jangan biarkan dirimu dalam kebodohan. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar kejahatan karena kebodohan. Watée ka bangai hana lé taturi agama Allah, nan teupeue keujadian? Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Watée tanyoe han tatueng agama Allah, oi lôn kutueng agama Allah, meunyoe tueng agama Allah Taala peugah hana beuet, pakon le that alasan droe hana jak majlis taklim. Oi lôn pulan, lôn pulen, silahkan cari-carilah alasan nyang bék teungoh meudaleh gob. Lôn malam nyoe ureuëng droen han meudaleh ngon lôn. Lôn juga han meudaleh ngon droeneuh. Tapi ma tanyoe, yah tanyoe akan geupeudaleh lé Allah. Meunyoe aneuëk nyang ka trok keunoe dunia nyoe, tanyoe uroe nyoe nyang ka abéh karek-karek rayeuk, tanyoe na ma, tanyoe na yah, bahkan seubahagian mak dan yah tanyoe ka geuwoe dalam alam barzakh. Ingat, syedara meutuwah, Allah ka lheueh geupeugah, "Nyan aneuëk kah hamba lôn, kutitip bak kah, nyoe nyang inong nyang agam, nyang bajée-bajée putéh nyoe aneuëk-aneuëk TPA nyoe, nyoe aneuëk tanyoe ma." Ingat, mereka ini titipan Allah, hamba Allah geujok bak geutanyoe. Mereka Allah Taala titip dalam keadaan suci. Mereka tanpa noda, mereka tanpa dosa, mereka bersih daripada noda-noda yang mengundang marah Allah. Maka trok awak nyoe bak geutanyoe. Meunyoe hana gét tapeutimang, hana gét tajaga, hana gét taarahkan, Allah geupeugah, "Meusidroe pih awak kah bék kawoe bak lôn, keucuali Islam lagée kujok bak ma keumeunan kapuwoe bak lôn." Kiban Islam nyang beutôi? Syahadah, meurunoe ileumé tauhid beubeuna. Nyang meurunoe iktikeuet 50. Tauhid nyang pasti-pasti. Tauhid inti lé meurunoe. Na Allah na, soe peugah na? Allah. Pat neupeugah? Bak droeneuh Allah. Soe tukang deungoe? Droe Allah. Lam Quran neupeugah, "Wa iza sa'alaka man khalaqas samawati wal ard la yaqulanna Allah." Tentang wujud Allah Taala itu ada ayatnya. Muhammad, kalau mereka bertanya kepadamu siapa yang menciptakan langit dan bumi, katakan Muhammad, Allah. Allah Taala itu ada. Kiban na Allah beda ngon na manusia. Na Allah adalah na zat. Wujud Allah wujud zat, sedangkan wujud makhluk adalah wujud ijad. Nyan inan beda. Na Allah, Allah ada dengan sendirinya. Wujud kita makhluk ada karena dijadikan Allah. Maka salah besar kalau seandainya ada yang mengatakan wujud Allah sama dengan wujud yang lain. Yang selain daripada Allah, mandum geupeuna lé Allah. Ata nyang geupeuna kon Allah. Nyoe putra nan rumoh meuteue, ataupun nyoe peudiyong nyoe. Nyoe peudiyong nyoe na soe peugöt, bunoe mimbar nyoe na soe peugöt. Man ureuëng peugöt mimbar, mimbar. Nyoe. Soe nan nyang peugöt nyoe bunoe? Soe nan nyoe? Gus Syafi'i. Nyoe kupi nyoe. Nyoe kupi nyoe. Kon kan? Ata geupeugöt lé gobnyan. Ban nahi kupi nyoe. Nahi poi. Salah. Maka uroe nyoe di saat bermacam-macam terjadi pemahaman-pemahaman, nyang pemahaman nyan meunyoe salah-salah bak tamuphom, reuloh. Dai lôn kon nyan tugaih meulayeue kiban tapeugah nyan nyoe ureuëng deungoe mumang mandum. Ka. Jadi tauhid-tauhid dasar nyoe payah peurunoe ilée. Peurunoe keu aneuk miet teuntang tauhid dasar. Óh lheueh nyan barô seumayang. Allah Taala na geujok iman, na geujok Islam. Jaga iman itu yang benar. Artinya selamatkan imanmu. Meunyoe geutanyoe ka beriman langsung Islam. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Kalau kamu mengakui Allah, maka akuilah yang diperintah oleh Allah untuk mengakuinya. Termasuk mengakui Nabi Muhammad itu Rasulullah dan na rasul-rasul yang lain nyang ka lheueh geukirim lé Allah. Meunyoe tanyoe ka taakui na Rasulullah, maka Allah Taala ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad melalui dakwah, melalui wahyu, melalui hadis, "Aqimis shalah, wa'tuz zakah," ada salat, ada zakat. Antara sembahyang dengan zakat tidak bisa dipisahkan. Artinya, agama, harta, berjalannya agama karena ada bantuan harta. Dan harta itu tak akan bermanfaat kalau seandainya, arti harta, harta itu tidak bermanfaat untuk agama kalau seandainya yang punya harta tidak mau menjalankan salat lima waktu. Meuikat-ikat muka hana ho tapinah. Iji mata rantai. Hana pat tapisahkan, meunyoe taneuk peugah logika kan. Kiban ilée hi Islam. Islam lagée peudiyong nyoe. Nyoe peudiyong nyoe na peuet boh tameng. Tha, dua rot keue, dua rot likot. Seumbahyang, jakeuet, puasa, haji. Nyan taméh tok nyang kana. Pakon peudiyong nyoe item dong? Karena tapeudong ateueh tanoh nyang sare. Pakon hana rubah? Karena tapeudong ateueh tanoh kreueh. Pakon hana soe pinah? Karena tapeudong lam lampôh droe. Ci peudong, peudiyong nyoe ikeue keudè gob ka bunoe ka itot. Nyang keujeuet lam ileumèe tauhid nyoe hanjeuet na taklid-taklid keudè. Hanjeuet ikot-ikot gob barang-barang gaho. Pastikan imanmu milikmu. Boleh kamu mencari ilmu melalui orang lain, tetapi keyakinan itu mesti ada padamu. Saboh tiang gadôh, nyoe peudiyong nyoe hai deuh. Meunyoe gadôh dua boh, mugom. Meunyoe hana meusaboh, nyan hana pat tapeuleumah. Nyang keujeuet gura, meunyoe ureuëng geupeugah droe Islam, seumbahyang tan sapeue-sapeue han, rukun Islam hana berjalan, maka kamu itu salah dengan Allah. Allah geupeugah, "Hai manusia, kah kupeulahé u donya, kujok bak mak, kujok bak ayah. Ayah droe keuh, mak droe keuh nyan ureuëng teurimong amanah, makhluk nyang teurimong amanah lôn." Geupeusan lé Allah Taala bak ma bak ayah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Sebelum Allah Taala geupeusan ata nyan, Allah juga na geupeusan, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Nyan bak Quran rayeuk. Na tanyong na bak Quran ubit. "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Nyan lam Quran rayeuk lom. "Inna laka fathan mubina. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Le meucah. Nyan bak Quran ubit lom. "Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Tanyoe le that berkeluh kesah, padahai aturan nyang beutôi gohlom tapeujak. Tanyoe ka tapeugah salah gob sabe, hék tapakat hai tem jak kon nunggu. Tanyoe na sejarah Al-Quran nyan tempat mengenang, melihat bagaimana perjuangan dakwah Rasulullah. Pakon Nabi dudoe phon ilée payah geuplueng dari Mekah keudéh u Madinah. Watée Nabi neuwoe dari Madinah keunoe Mekah, peue neupeugah lé Allah? "Iza jaa nasrullahi wal fath." Meunyoe ka trok pertolongan Allah, "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Akan kamu lihat orang yang menerima agama Allah, dakwah itu akan segera datang dan mereka menerima dengan lapang dada. Nyoe tanyoe nyoe kan ramé tanyoe mau. Padahai nyang pakat peugah acara tho, sidroe, dua droe, lhée droe, peuet droe, panitia nyoe tho, aneuëk teuk. Aneuëk tanyoe nyoe ubé-bé nyoe jeuet keu panitia geupeugah haba deungon gurée. Trok geutanyoe uroe nyoe malam nyoe keunoe meureutôh droe, ubé-bé raya trok ureuëng keunoe. Kenapa? Karena keikhlasan yang ada pada mereka. "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu." Kiban cara tapeugah haba ngon ureuëng beuitem patéh, beuramé ureuëng deungoe bék idawa. "Fasabbih," teruslah bertasbih kepada Allah. "Wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Geutanyoe nyang ka rôh dalam kebaikan, bék tapike langsong geutanyoe ka simpan dalam syeuruga. Gohlom nunggu. Tobat dulu. Tobat dulu beutôi. Ka. Bak droeneuh na Islam nyang neucok bak mak. Mak droen geupeutanggong jaweueb lé Allah, Islam droen bék gadôh beuh. Lôn peuingat mantong, nyoe meuteukali nyang na mak-mak, mak droeneuh, ayah droeneuh ka geuwoe bak Allah, berarti nyoe neuingat, ilôn nyoe lôn peugah nyoe bak droe lôn. Pakon lôn peugah tanyoe bak droe lôn, ayah lôn na geupeusan bak lôn, neuk meutuwah, meuteukali maté lôn, agama kah ka jaga beugét, bék sampai meukarat lôn. Ayah lôn ka geuwoe bak Allah, watée geuneuk woe bak Allah hana geureumpok peugah tanyan, ma ayah droe na biya ureuëng malém nyan, kon. Tapi ayah lôn na geujak ék-ék beuet na majlis taklim di gampông. Meunyoe dasar peungeurjaan droe geuh, meunyoe buet droe geuh ayah lôn adalah guru sikula. Ha, guru sikula jameun. Até keuneuk meuninggai na neupeugah. Karena ka geudeungoe-deungoe meulasah, dai lôn ata nyoe lé lôn deungoe bak gurée lôn, dudoe na geupeugah lé ayah lôn, bék sampai gara-gara kah meukarat lôn deungoe. Agama awak kah geupeutanggong jaweueb bak lôn lé Allah. Sajan kah meunyoe kuwoe lôn na adoe keu lhée boh, ka jaga siat agama adoe keuh, lagée lôn kujaga agama kah, ka tulông jaga siat agama ma keuh, karena kah aneuëk nyang tuha, darah lôn na bak kah. Nyan kheun ayah lôn. Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keu kawoe lam kuruek, kayak woe bak lôn, iteubiet nyawöng, teusuet nyawöng dalam badan, bék sampai hai insan, nyawamu keluar meninggalkan badanmu, sedangkan imanmu dirampas oleh syaitan. Nyoe wajéb tatanggong jaweueb mandum. Droe nyang ka na aneuk, padum boh aneuk, peuet boh sapo, dua inong, dua agam, ataupun peuet agam man, ataupun man peuet inong. Leupah tanyoe tawoe bak Allah, tuboh tanyoe geuculok dalam alam barzakh, darah tanyoe nyan keuh na bak aneuk. Na darah ma inan, na darah aneuk. Maka keupada mandum mak, keupada mandum yah, droe na aneuk, droe na ma, na ayah neuh. Neupeugah bak aneuk droeneuh, "Lôn nyak mak droe keuh." Peugah lé ayah, "Lôn nyak ayah droe keuh." Maka Allah Taala geupeugah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan sampai hancurnya imanmu nanti di saat kejadian tawoe bak Allah, gata kawoe bak lôn, bék sampai hai manusia kah kawoe bak lôn teungoh tuwoe keu lôn. Pakon ék tuwoe? Tulhikum amwalukum wala auladukum. Ipeungeut lé aneuk, ipeungeut lé keuluwarga, ipeungeut lé semuanya. Meunyoe biet geutanyoe tapeulalée droe ngon aneuk, gadôh peutrôt-trôt hon aneuk, lé lakoe peutrôt-trôt hon peurumoh, lé peurumoh peutrôt-trôt hon lakoe. Artinya hana tajak pakoe haleue ngon hareuem. Geutanyoe hantom pernah taimbangi keuhidupan. Ureuëng gét teungku na cara teuh peugét lé Allah. Gohlom teuntée ureuëng gét, gét sabe-sabe, ureuëng brok, brok sabe-sabe. Tapi ramé ureuëng nyang brok dudoe gét. Kiban cara ék gét? Meurumpok tanyoe ngon ureuëng gét-gét. Ladôm lakoe beu seumayang, até meurumpok peurumoh dudoe ka jeuet keu seumayang. Nyan peurumoh nyan gohlom sabe-sabe sajan lakoe nyan. Na watée Allah Taala peurumoh nyoe geucok pulang, peue keu meuninggai ataupun kiban-kiban cara lé. Nyan bék beungéh teuh, bék tajak kheun dalam ureuëng keucewa. Ka na ka seumayang lé goe, hai ka seumayang lé droe goe hana peurumoh ulée ka meuninggai. Pakon hana seumayang lé, pane na lakoe-lakoe ka icok igoe. Nah, ureuëng nyang jeumah keu bacut, na kutok ulée-ulée, pakon lakoe paih bacut nyoe, pane na lakoe ka pungo, ka lagée awai lom nyoe. Kan meunan nyoe. Pakon Allah Taala geupisah ureuëng peuna geutanyoe bak keubaikan? Meunan cit nyoe. Nyoe balée peungajian nyoe. Ramé ureuëng jak beuet, ramé aneuk miet jak beuet. Adakah ini akan selamanya begini? Seulama mantong na gurée inoe mandum? Mungken lagée gurée lawét nyoe ramé na ureuëng. Tapi na watée teungku singoh Allah Taala geupinah saboh-saboh, karena tak ada yang abadi dalam dunia ini. Ramé aneuk miet han item jak beuet gara-gara hana gurée kadang ilée, hana gurée droe, ataupun macam dan pulan. Maka nyan bék peugét keu alasan. Pakon Allah Taala geupeupisah? Allah geupeupisah karena na alasan. Peue alasan? Allah ingin melihat, adakah kamu baik karena orang itu ataupun kamu baik karena diriku. Kalau kamu baik karena mereka, mereka telah tiada, cukuplah sudah kebaikanmu. Tapi kalau kamu berbuat baik karenaku, Allah Taala sabe-sabe lagée biasa. Bék meudaleh-daleh ngon gob. Maka geutanyoe geuyue mita ureuëng nyang gét-gét dalam udeb, geuyue mita ngon gét. Kiban ilée ngon nyang gét? Carilah persahabatan, carilah pertemanan. Kalau kamu bertemu dengan orang itu, kamu akan teringat apa tugasmu yang diperintahkan lé Allah. Lagée nyan teungku geuyue mita ngon. Han geubi meungon, watée tameungon ngon ureuëng nyan, toe tanyoe deungon berbuat maksiat. Nyan nyang phon. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Pesan nyang pertama, keu lôn dan keu droeneuh, bék maté tanyoe keucuali dalam Islam. Kiban makna bék maté keucuali dalam Islam? Beumaté tanyoe dalam iman. Kiban cara tanyan? Jangan lakukan dosa. Bagaimana bék rhot dalam dosa? Jangan biasakan diri dalam kejahatan. Nyang teuh kejahatan, apa saja boleh. Semuanya nyang geularang lé Allah, nyan sama dengan ata nyan payah takubah. Man ka lheueh takubah meuriwang-riwang woe lagoe, mantong na ukam dosa nyang gohlom geupeumeu'ah lé Allah. Bertobatlah. Peue teuma dosa nyan, droeneuh leubeh neuteupeue. Tanyoe na tapeugah keu gob, na takhianat gob, na tapeungeut gob, macam-macam lah. Nyan dosa-dosa batin nyan dum payah tajak teungku lakée meu'ah. Ka, nyang keudua. "وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا." وليخش. Wahai orang yang beriman, takutilah kepada Allah. Pakon payah geupiôh droe keu Allah, situgaih tanyoe sibeuteumeumakot keu Allah. Soe nyang yö keu Allah, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Nyang yö keu Allah adalah ureuëng nyang na ileumé, ileumé teuh, ileumé nyang bermanfaat. Nyang teuh ileumé bermanfaat, bermanfaat hana manfaat ileumé tanyoe beutatoh turi. Intan teuh nyang geukheun ileumé bermanfaat. Ileumé bermanfaat adalah ilmu yang dapat menyelamatkan dirimu daripada neraka. Tanyoe ileumèe dum, tajak beuet na, majlis taklim rata sagoe na, akai meulimpah brôk. Nyan ileumèe nyang na bak geutanyoe ileumèe su, ileumèe hana göt. Gohlom teuntèe watèe geutanyoe ka tajak beuet nyan ka jeuet laju gohlom. Nyang payah tameudoa bak Allah Taala, ileumèe adak hana geubi le that hana peue-peue. Tapi ileumèe nyan beubermanfaat. Kiban makna ileumèe nyang bermanfaat? Nyang geukheun ilmu nyang bermanfaat adalah ilmu yang dengan ilmu itu kamu lebih tahu siapa Allah. Soe Allah? Allah adalah yang menciptakan semuanya. Allah yang memerintahkan padamu kebaikan. Allah yang melarang kamu pada kejahatan. Bèk tapeugöt peurmusuhan. Nan turi lé musoh tanyoe. Tanyoe gadoh tapeugah-peugah bak ureueng nyan jih musoh ma lôn. Tapeugah bak aneuk teuh, "Nyan bèk kameungon beuh, nyan awak peungeut nèk tanyoe, ka tanda 18 boh keuturonan. Nyan meunyo maté hana payah ka saweue pakon, nyan keuh jih ureueng cok yah tanyoe." Na ureueng inong geupeupulang lakoe geuh nyan. Geuwasiet bak aneuk geuh. Nyan jih nyan, nyang tukang cue yah geutanyoe poh 3 malam jih. Nyang ka jeuet tanyoe uroe nyoe lagèe nyoe. Bukan itu musuhmu. Nyang teuh si musoh tanyoe. Nabi ka lheueh neupeugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum," musuh terbesar dalam hidupmu bukan orang lain, tetapi dirimu. Musoh tanyoe nafsu teuh. Nyang teuh nyang geukheun nafsu, nyang bukan Allah, itulah nafsu. Allah na neubri peurintah, teumasok peurintah Allah Taala pulan-pulan, pulen-pulen, lé nafsu ipeugah bèk. Musoh terbesar dalam udép tanyoe adalah musoh tanyoe. Musoh nyang terbesar dalam udép tanyoe adalah nafsu tanyoe. Nafsu selalu mengarah pada kejahatan, sedangkan Allah memerintahkan geutanyoe pada kebaikan. Allah neukheun, "Wal yakhsyal ladzi." Takutilah, wahai manusia, meunyoe gata ka lôn bi aneuk inong ataupun agam, nyang peureulèe tatimang-timang lé gata, hai ma dan yah. Nyoe tapeugah haba ikeue ma, ikeue ayah nyang na aneuk miet TPA nyoe pat. Idroeneuh cok aneuk neujak titép bak gurèe. Lé gurèe ka geubantu. Neuingat syedara meutuwah, rayeuk that tanggong jaweueb ureueng nyang tukang teurimong aneuk gob. Ilôn nyang ka jeuet susah lôn, ilôn nyang na ureueng jak jok-jok beuet aneuk miet bak lôn nyan, ya galak lôn, lôn teurimong. Peue sabab? Ya lôn reuloh jih buet lôn. Takot-takot jih hana teuhoreumat dalam agama nyoe, hana teuhoreumat dalam dunia nyoe, meudaleh lôn, dan uroe kiamat lôn singoh beurusan. Itanyoe nyoe ka meusapat-sapat di dalam gampông nyoe ramé-ramé. Nyoe mandum singoh meurusan tanyoe deungon Allah. Geupareksa lôn roh droeneuh sibagoe saksi. Geupareksa ureueng droen roh lôn sibagoe saksi. Geuhôi lé Allah, na kajak u gampông pulan pakon hana kapeugah. Ilôn lôn peugah bak Allah, ka lheueh lôn peugah, ya Allah, tapi awaknyan hana jideungoe. Singoh droeneuh peugah lom, ya Allah, na geupeugah, tapi hana geupeugah, geudeuh-deuh ku. Hai kudeungoe lé ku awak laju. Dudoe geuhôi lom lé Allah. Keupeue ka deuh-deuh? Kana ayat kupeutreun sibagai wahyu. Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Kuyue peugah beugét-gét. Ka lheueh kupeugah beugét-gét, ya Allah. Tapi aneuk miet ureueng nyan surak-surak. Meudawa dari idéh sabe-sabe deh. Bèk tameudawa lé, artinya taci peutimang ubé-bé mungkin. Allah Taala geupeugah, "Lau taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Nyang peureulèe tapeuyö, hai mak, hai ayah, hai abang-abang meutuwah, meunyoe droen meuninggai mak, meuninggai ayah, na adoe inoe lam donya nyoe, nyan amanah nyan rhot ateueh droen amanah adoe. Amanah yah bak na, nyang na bak adoe, nyang na bak ma, rhot ateueh geutanyoe. Peue nyang geupeuyö droe lé Allah? "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Maté tanyoe tawoe bak Allah, aneuk geutanyoe gohlom idong seumayang. Maté tanyoe tawoe bak Allah, aneuk geutanyoe mantong dalam dosa gohlom ituri Allah. Din awai din, awailuddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi bèk hana meuriri ka tapeucaya. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watèe meusapat geukheun agama. Ci peutimang ata peuet macam nyoe ilèe. Jok keu aneuk, beumuphom jih. Khafu alaihim. Bèk ilèe até peuyö keu hana péng aneuk. Itanyoe susah uroe malam tamita harta, uroe malam tayakoh peuleumo cocok uroe luhu-luhu tan. Pakon? Ngat na pusaka keu aneuk. Itanyoe sibok takeubah péng keu aneuk, tingat meunyoe maté tanyoe hana pusaka aneuk. Hai, bèk bangai. Pakon bèk bangai? Meunyoe tanyoe gadôh tamita péng keu pusaka aneuk, itanyoe nyang ka udép lawét nyoe na tateurimong pusaka ayah teuh. Oi lôn na kuteurimong pusaka ayah. Meunyoe andai kata hana pusaka nyan, ék maté teuh. Han. Pakon han? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu makhluk pun yang terlahir ke dunia kecuali makhluk nyan ka lheueh geutanggong rezeki lé Allah. Leubeh-leubeh ureuëng nyang ka geujak mita ileumèe agama, dubna tamita ileumèe agama sampai meureumpok keuyakinan, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Tak perlulah kamu mencari uang siang dan malam, karena jatah yang Allah Taala berikan kepadamu, walaupun tanyoe hana tamita, ata nyan tetap geuseudia lé Allah. Nyoe keuyakinan nyoe beuna. Khafu alaihim, nyang peureulèe tapeuyö droe teuka aneuk, meunyoe aneuk hana ituri Allah, aneuk hana ituri agama. Falyattaqullah, hai mak hai yah, khafu alaihim. Nyoe nyang peureulèe tabayang-bayang, meunyoe meuninggai tanyoe malam nyoe, aneuk tanyoe singoh ék seulamat agama. Nyang meunyoe hana seulamat agama aneuk, hana seulamat tanyoe. Uroe kiamat singoh tanyoe keunong jih keunong até jak ateueh tutoe siratal mustaqim. Ma ngon yah aneuk mumat-mat, saboh rhot mandum payah grob u yup. Meunyoe aneuk rhot lam nuraka, ma ngon yah payah jak cok aneuk. Allah geupeutanggong jaweueb, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kupeuhareuem kah katamong lam nuraka lôn. Soe nyang rhot nyang tanggong jaweueb kah jak cok, geupeugah lé Allah. Rayeuk, Bu. Meuhana teuabeuet kon peurtolongan Allah Taala hana cara. Falyattaqullah, nyang peureulèe tanyoe tapeuyö droe keu Allah. Keupeue tapeuyö droe keu Allah? Pat nyang peureulèe tapeuyö droe keu Allah? Bak geuyue peuyö. Teumasok nyang geuyue peuyö droe lé Allah keu Allah, yö keu aneuk. Nyan inan teutakheun yö keu aneuk, berarti na ma ngon yah nyang teumeureuka deungon aneuk. Aneuk beutaat keu yah, peurumoh beutaat keu lakoe, lé ma ngon yah beutaat keu aneuk. Kiban taat keu aneuk? Jaga aneuk lagèe peurintah Allah. Tataat keu Allah hana tataat keu aneuk, hana tajaga aneuk bèk rhot lam nuraka Allah. Ma ngon yah geukira manusia nyang durhaka. Meuikat-ikat lam donya nyoe, Teungku, bèk tanyoe tapeugah agama untuk glah droe teutoe. Maka keusimpulan nibak malam nyoe, Allah Taala neukheun dalam ayat nyang laén, "Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pakon ilèe na udép lam donya nyoe? Kenapa Allah menciptakan kehidupan dan kematian? Nyoe, abéh nyoe, alhamdulillah, ka tapadai untuk malam nyoe. Oh, nyoe ka dua. Ka abéh ureueng-ureueng tadi. Tinggai ureueng gak-gak kai dah. Nyoe lagèe janji lôn lam lawét nyoe, ka lheueh lôn meujanji ngon ureueng nyoe. Nyoe mak inoe geujak ureueng nyoe geujak phôn céléng siat neujok péng u bibi na mudah asai beuleu. Ha? U bibi na mudah pi beuleu, kok beuleu peureulèe péng. Kon keu lôn. Lôn hana payah bak lôn, bak keu lôn bèk neubi hana peue-peue. Aneuk yatim di dayah lôn nyan aneuk lôn, hana payah neujok lé ureueng droe. Meunan cit ata lôn nyang na idéh jih nyoe tanggong jaweueb lôn nyan hak lôn, ureueng nyang jak-jak nyan urusan ureueng nyan lah. Teutapi malam nyoe lôn keuneuk mita sumbangan untuk rumoh BMU nyang taneuk jok keu mualaf. Di Aceh Selatan, di Abdya, Labuhan Haji Barat, na rumoh dua boh teungoh tapeugöt. Nyoe gohlom tamulai, ka na gohlom sép péng. Barô na péng 40 juta, peureulèe péng 115 juta untuk dua boh keuluwarga mualaf nyang na di Labuhan Haji. Mualaf nyan dari Tapanuli geutamong Islam di Aceh Selatan. Hana rumoh nyoe mantong geuéh ateueh tanoh bak kios gob. Meunyoe neukalon bak peue nan bak media, neukeutik meuseu BMU pusat, nyan deuh rumoh teumpat gobnyan duek lawét nyoe, bak binéh jalan bleuet gob peukat-peukat ibi siat untuk teumpat duek. Trok bak tingkat tanoh-tanoh payah tabloe, kareuna hana mungken ganggu tanoh di Tapanuli, pakon keubah meulalapôh gob. Maka memang tanyoe peue tapike, tanyoe peugah rumoh nyan sama lagèe ureueng pinah buluka lam taputhi. Ha, kiban keuneuk mé tanoh ipat dari Tapanuli, payah bloe tanoh untuk dua boh kapling. Dua boh rumoh 65 juta, habéh péng tapeugöt rumoh biasa, rumoh tiplek-tiplek nyan ata ka jeuet geuduek lé hana tapeugöt beton lé kareuna meukarat. Ureueng dalam keuluwarga nyan uroe nyoe sikureueng droe. Berarti mualaf nyang saboh keuluwarga nyang muda dua geuh, gohlom na aneuk miet, mak gobnyan ngon ayah gobnyan na adék geuh tujoh droe, sikureueng droe ureueng. Nyan gobnyan ka geukeubah agama nyang salah geujak bak geutanyoe. Bèk sampai syedara meutuwah trok syedara jak cok lom desya teumandum. Man ureueng inan pakon hana? Na, ureueng daerah Labuhan Haji juga teungoh geupeusapat. 10 ribèe sapo tajok malam nyoe, insya Allah meutulông. Dan han kaya, tapi ngon péng 10 ribèe nyan. Teukeudi tacok péng 10 ribèe takeubah. Ék meutamah kaya deungon péng 10 ribée? Ha, teukeudi meunyoe tajok ék gasien teuh? Hana cit. Maka uroe nyoe meunoe, lam BMU nyoe kan, ramé ureuëng jok péng bak BMU, ureuëng kaya-kaya. Nyang teuh ureuëng kaya ureuëng hana peureulée keu péng, teukeudi meunyoe na pih hana geudeuh oke. Hai 10 ribée ho deungon bah. Jok gob jok deh. Jadi nyoe seumoga nyang lôn peugah nyoe na peumahaman, beuklam idéh-idéh, ya beuet budi na meureumpok 2 juta sekian. Malam baroesa di Luk na meureumpok 3 juta siteungoh. Nyoe tika lôn jazam, lôn jak mita baju-baju sapat. Malam singoh insya Allah acara santunan yatim cit di Seuneudon, neumeudoa beuseuhat, lôn beu lôn jak walaupun jiôh. Sabab nyang peurtama luwah saweue aneuk miet nyan, bék sampai desya pih lôn Allah. Kah hana kureumpok jak saweue tiep uroe, ék tiga kuat gusok ulée berarti lôn ka lheueh. Meunyoe geupeutanyong lé Allah Taala singoh ka lheueh lôn peugah, "Ya Allah, ka lheueh lôn jak tiga." Teuma pakon hana kajak lé, kadang-kadang ilôn pih umu lôn teuntée panyang. Dan malam singoh akan lôn mita di daerah jih nyang tausahakan buleuen 11 nyoe, peuteungahan buleuen 11 beuka jeuet tamulai tapeugah rumoh. Sayang mak, mualaf hana rumoh. Walaupun aneuk yatim lam gampông pih cukup le gohlom na rumoh, tapi meunyoe tameutem-tem mandum seuleusai. Maka dalam hal nyoe, keubeutulan ka tapeugah nyoe meuikat ngon ceurita tanyoe. Allah neupeugah, "Huwallahu alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Geutanyoe sering hana tapeurhatikan. Ka jeuet jak, ka jak ju. Ha, jak ju peuduek ju peutrép-trép ikeue-keue, mi hana geujok ju ka mina-mina. Ha, mi nyang geujok 5 ribée ka tamah. Nah, beuleu-leu ju. Mi agam-agam hana tabloe rukok, saboh bungkôh hana peue-peue. Ha, tameuseudeukah keu mualaf. Mi hana teungku pih hana jak droe nyan keudeh neujak jok, sabab nyan titipan Allah Taala bak geutanyoe. Sama ngon yatim di nyan. Bahkan leubeh bak yatim piatu meusyahara itan lé. Ha. Jak aju meunyoe mantong dit ka pusoh nyang kana riwang lom sampai habéh péng ka lakée. Ha, kon keu lôn sabab hana peue-peue geubi lé ureuëng insya Allah. Ha, gét-gét that akai ureuëng jak beuet boh geujok. Hai, ho keuh. Inoe lheueh ka bileueng mandum kan, kangieng padum na, meunyoe dit lheueh ka bileueng treuk, meunyoe hana trok 5 juta, ka liwang meudua lheueh goe, gohlom theb, ka cok tong, ka jok bak keuchik. Ha, bak keuchik geudeungon cok keudroe nyan. Ha, nyoe urusan lôn bak keuchik. Ka. Nan deungoe lé mantong. 3 minét treuk. Allah Taala neupeugah, udeb dalam dunia nyoe siat. Na udeb, na maté. Huwallahu alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dalam dunia nyoe ma, Allah Taala neumulai pemberitaan dalam Al-Quran, "Huwallahu alladzi khalaqal mauta." Allah Taala telah menciptakan kematian, sedangkan terbalik daripada kejadian, geutanyoe begitu lahé dunia nyoe udeb, tapi nyang geupeugah lam Quran, Allah Taala awai geupeuna maté. Huwallahu alladzi khalaqal mauta, Allah lah yang menciptakan kematian. Dan Allah pula yang menciptakan kehidupan. Pakon óh watée tangieng keujadian bak geutanyoe, awai udeb dudoe maté, hanyoe teungoh udeb, dudoe baru maté. Rupanya kon meunan. Manusia nyang lahé dalam dunia nyoe, rata-rata ban lahé geupeugah udeb. Tapi jadeh udeb ngon han udeb manusia nyang ka trok dalam dunia nyoe, meunyoe teukeudi ureuëng nyang udeb nyan na iéleumé agama. Meunyoe udeb tanyoe dalam dunia nyoe hana iéleumé agama, nyan phon lahé tanyoe ka geukira janazah. Orang yang lahir ke dunia tanpa ilmu, tameuudeb lam dunia nyoe hana sapeue na, hana ibadat. Geutanyoe hana tapatéh peurintah Allah Taala dan jiôh deungon syariat. Sesungguhnya kamu itu orang yang mati. Dan Allah Taala neupeugah, "Wal hayata." Aku yang menciptakan kehidupan, Aku yang menciptakan kematian. Pakon na udeb dalam dunia nyoe dan pakon na maté? Kedua-dua nyan sunnatullah. Allah neujaweueb, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah Taala peuna udeb, Allah Taala peuna maté, supaya geutanyoe nyang mantong udeb nyang gohlom maté, ngat taseumike hai syedara meutuwah, peue atra nyang seudang geutanyoe lakukan inoe dalam dunia. Liyabluwakum, pakon na udeb dan na maté, supaya kamu bisa berlomba. Nyoe tanyoe malam nyoe teungoh taikot perlombaan. Ureuëng nyang kaya, maka silahkan peulé kaya. Nyang kaya droen beumanfaat keu agama. Tanyoe ureuëng gasien geuyue peurlomba lé Allah. Allah neupeugét peurlombaan, ureuëng gasien sabe-sabe gasien. Neupeugét peurlombaan, ureuëng kaya sabe-sabe kaya. Neupeugét peurlombaan, ureuëng além sabe-sabe além. Geupeugét peurlombaan, para peujabat sabe-sabe peujabat. Nyang peureulée tapeurlomba peue? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Udeb tanyoe siat dalam dunia nyoe, apa nyang geutanyoe miliki dalam saát nyoe, maka berlombalah, silahkan ikut lomba semuanya. Allah Ta'ala neupeugét lomba pada lapangan nyang terbuka. Mandum na jatah ikot, droeneuh jeuet ikot, lôn jeuet ikot. Nyang peureulée geutanyoe beumeunang, tapi bék meuilanya gob beuh. Permainan nyang geupeugét lé Allah Ta'ala adalah permainan nyang adil. Soe nyang gohlom ikot, silahkan ikot. Ureuëng nyang ka ikot sama dengan pertahankan dalam ikutan nyang benar. Bék iri-iri keu gob, bék kheun-kheun keu gob, bék tailanya gob, bék demi meunang geutanyoe tailanya gob, bék ngat trok geutanyoe bak garis finish tailanya ureuëng laén. Han geupeuizin lé Allah. Dalam perlombaan nyoe, semuanya diajak untuk menang. Silahkan berlomba sesuai dengan kekuatan. Selama mantong ék taikot, ikot syara meutuah. Nyang na aneuëk, mé aneuëk dalam perlombaan. Artinya arahkan, silahkan berlomba. Putra jenis perlombaan. Apapun nilai yang mengundang pahala, maka semuanya termasuk dalam perlombaan. Geutanyoe na tenaga, berlomba dengan tenaga. Bantu agama Allah. Dan bék beungéh-beungéh keu ureuëng, bék peungeut-peungeut gob, bék ilanya-ilanya gob. Belajarlah yang sopan, ikuti perlombaan dengan sopan. Putra nilai nyang geuneuk jok lé Allah. Oh watée nyang geutanyoe trok bak finish, dah finish. Iza jaa ajalukum la yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok finish, nyan sama dengan tanyoe ka geuseutôt. Watée nyan keuh takalon nilai. Semoga perlombaan tanyoe kali nyoe, nyoe nyang tanyoe lakukan malam nyoe, ayyukum ahsanu amala. Di antara nilai-nilai yang terbaik, di antara perlombaan yang paling lagak tanyoe ikot, semoga ikutan geutanyoe malam nyoe, meunyoe maté tanyoe malam nyoe ataupun maté singoh beungoh, semoga Allah menjadikan amal kebaikan kita pada malam hari ini ayyukum ahsanu amala, amal yang terbaik yang pernah kita lakukan. Meunan di ilong malam nyoe mah, nyoe ilong lôn jak ikot lomba. Ubé-bé ukuran ék lôn ikot teungoh sakét. Dalam pikiran lôn, lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe maté lôn malam nyoe, jadikan perlombaanku ini." Artinya, lôn peuhabéh teunaga lôn, lôn peuhabéh pikiran nyang na bak lôn, ubé ék lôn peubuet, ya Allah. Ini semoga menjadi amal terbaik yang pernah aku lakukan. Bék sampai lé geutanyoe, nilai kebaikan tanyoe malam singoh leubeh gét bak malam nyoe. Bék meunan. Usahakan makin hari nilai kebaikan geutanyoe makin lagak. Sebagai bonus peue? Allah Ta'ala neupeugah, "Wa may ya'mal 'amalan shalihan falahul jannah tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada." Allah Ta'ala geupeumerdeka tanyoe singoh idéh. Bak apui nuraka singoh nilai perlombaan inoe, singoh uroe kiamat geutanyoe akan lewat bak tutoe siratal mustaqim lé tateurimong syafaat Nabi Muhammad, nyang bék tanyoe jeuet keu peungkhianat. Perbanyakkan istighfar, salawat dan ahli kebaikan-kebaikan yang lain. Nanti pada hari kiamat, bonus pertama, selamat iman inoe dunia. Meunyoe iman ka selamat, aman di alam barzakh. Nanti pada hari kiamat, ayyukum ahsanu amala, akan aku berikan hadiah yang sangat layak, neupeugah lé Allah. Menurut kata ikot, menurut nilai, maka lôn akan adil, neupeugah lé Allah. Akan aku berikan kepadamu bonus. Apa itu bonus? Syurga yang indah adalah milik gata, wahai ureuëng yang ikut lomba dalam dunia. Maka, nyoe geutanyoe nyang mantong udeb berlombalah syara meutuah. Yang terakhir, yang kedua daripada yang terakhir, nyoe na jatah udeb bacut sapo bék lé tamayeuem-mayeuem. Dan bék lé tajak kheun-kheun keu ureuëng nyang gohlom jak, keu ureuëng nyang gohlom geuikot, tapakat syedara tanyoe ngat geuikot. Sabab teukeudi ka tapakat gob, tanyoe pih meurumpok sinilai pakat bacut. Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuëk, "Hai aneuëk meutuwah, uroe ka seupôt," geupeugah. Ka kalon aneuëk keudéh u barat, "Wahai anakku, cepatlah pulang. Hari sudah mulai senja. Sebentar lagi matahari akan terbenam. Yang jelas, kalau matahari telah terbenam, kegelapan itu akan segera datang. Hai aneuk meutuwah, bék kamayem-mayem bak jalan kawoe beubagah. Mata uroe hana ipreh kah woe. Mata uroe ilôp lagée ilôp droe, kah nyang ka beukayah kakarat. Kakarat kawoe aneuk meutuwah. Bék sampai ilôp mata uroe kah tinggai lam seupôt. Kiban kaneuk jak aneuk meutuwah dalam seupôt-seupôt, seudangkan kah hana kamé panyöt, hana kamé peulita. Nyang geumaksud geupeugah lé Luqmanul Hakim, maté teungku hana meuteuntée. Nyoe tanyoe ka lahé, beugitu lahé tanyoe keunoe dunia, nyang na ikeue mata tanyoe teungku maté. Meunyoe ka maté teuntée seupôt, kiban taneuk éh dalam lampôh jeurat, kiban taéh dalam liang lahat, meunyoe geutanyoe hana tamé cahaya, artinya hana tamé ileumé agama. Masalah uroe nyoe geutanyoe hana tarumpok ibadat, kadang mak geutanyoe sibuk ngon tapeutimang aneuk lain sebagainya. Na aneuk geukeubah bak geutanyoe lé Allah. Ingat cara meutuwah, aneuk nyoe titipan Allah, inong dan agam titipan Allah bak geutanyoe. Tatitip aneuk nyoe siat bak teumpat nyang gét. Meunyoe memang han ék tapeutimang lé keudroe teuh, tajak jok bak ureuëng nyang tuoh peutimang. Kenapa? Karena iman mereka adalah tanggung jawab daripada orang tua. Iman dan Islam geutanyoe adalah tanggung jawab ma tanyoe, yah tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah Taala. Maka sama-sama tameubeubeutôi-beubeutôi, sama-sama tameuyak beuet-yak beuet, sama-sama na tameupeuingat-peuingat. Ilôn malam nyoe lôn peuingat ureuëng droeneuh nyang kubée buet kon mak, teungoh lôn peuingat droe keudroe bang. Lôn nyoe manusia biasa, saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Lôn nyoe manusia biasa sama lagée droeneuh cit. Droeneuh jak keunoe neujak mita pahala, neujak tobat, neujak deungoe ileumé nyang bermanfaat. Lôn malam nyoe lôn jak keunoe juga lôn jak ibadat. Neumeudoa bak Allah Taala nyang lôn peugah nyoe beuna manfaat. Beuna manfaat keu lôn, beuna manfaat keu droeneuh. Teutapi nyang lôn peugah nyoe kadang han item bermanfaat. Meunyoe andai kata nyang lôn peugah hana ikhlas. Kadang-kadang bunoe teungoh lôn peugah haba na hana aman ngon gara-gara suasana nyoe. Keuadaan tuboh lôn pih kureueng seuhat. Lôn mohon bak droeneuh mak, bék rugoe tajak keunoe malam nyoe. Nyoe até neuwoe eunteuk nyang gohlom neuseumayang Isya neuseumayang, lheueh neuseumayang neumeudoa siat. Keu lôn ilée phon neumeudoa. Sabab meunyoe hana lôn hana keu droeneuh. Ureuëng droeneuh malam nyoe neudeungoe haba lôn. Na faedah ata lôn peugah bak droeneuh? Tidak berfaedah kalau yang saya sampaikan bukan dengan keikhlasan. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah putroe nyang geupeugah lé Abiya bunoe bak kamoe beuikhlas, ya Allah." Meunyoe ata nyang lôn peugah nyan ka geupeuikhlas lé Allah, berarti terjadi daripada hati lôn. Meunyoe nyang berbicara hati, nyang mendengar juga hati. Meunyoe lôn peugah ngon babah, nyang deungoe adalah punyueng. Punyueng gohlom teuntée seulamat nyan. Maka dalam hal nyoe, semoga duek geutanyoe malam nyoe na faedah. Adik-adik nyang teungoh beuet, beuet beurajin-rajin. Bak ureuëng nyoe mak beuputa manah memang aneuk miet mantong. Lôn sangat berharap para pemuda komitlah dalam mempertahankan akidah, jaga gampông adoe meutuwah beugét, jaga akidah beugét, bék meubalot-balot ngon aliran nyang salah, bék irumpok itamong saleb buta, bék meupikiran geutanyoe deungon beulanja dunia, apalagi tajak peusibuk droe deungon permainan nyang tak berfaedah. Hindari kegiatan yang dapat merusakkan pandangan Islam, yang dapat mengganggu pulang geutanyoe untuk menghadap Allah Taala. Bék lalé-lalé ngon game, game nyan ata kafé beugét. Ci pike uroe nyoe nyang positif, beuna kegiatan nyang positif. Jaga adik-adik tanyoe bék bermasalah. Keu aneuk miet nyang manyak-manyak bék neubi HP treb-treb that meununjuk bék. Hana peureulée, iklik bah beuiklik keudeh. Itanyoe jameun kan, permainan ureuëng jameun hana teungku HP-HP nyan. Ya, ah. Karat lom, ikeu gurée keu. Meunyoe lôn gurée kucukôp, kuboh behel bak igoe keuh. Alah teungku kah geuakai. Permainan aneuk miet lagée nyoe hana meutateuoh pih. Ngon game, habéh paket klik yue bloe bak ma, ima tan péng peugah bak abu, beudôh abu lakée peubloe ma. Nyan keuh nyan biasa nurang. Manyak-manyak droe keu baroe jih hana nyang maén-maén game nyang bak HP hana, watée manyak lôn baroe jih. Permainan moto keuleupeuek meuria. Ha, moto boh lupieng keuleupeuek meuria, óh lheueh nyan jak peusapat ploh rukok, lipat, cok silop, hana putôh, koh silop gob ngon putôh. Ha, sabab nyang silop hana putôh hanjeuet rhom. Nyang meuri ju ôn, meunyoe ôn ploh rukok komando nyan ôi meureutôh ipeugah. Ha, meunyoe ôn gudang garam mirah nyan ôn seureutôh, meunyoe samsu siribée. Dong nyang peusapat lipat ngon gét jak mita leuen-leuen nyan, leuen-leuen nyang luwah-luwah, jak rhom ngon silop. Ié ureuëng tuha nyan canggruk-canggruk geutem peugöt, pakon gadôh phon mamplam ikeue rumoh. Geulantoe geuteumampu. Rumoh gob gleh, itanyoe teubiet reuôh, manfaat na meuganggu tan. Nyan peurmainan baroe jih. Na musém droe, nyan teuh musém peugöt keuleupeuek meuria, ubena bak meuria gob abéh mandum idroe ku bintéh-bintéh rumoh minék ku abéh. Hai gohlom geusôk nyang idroe ku peugöt meuto keuleupeuek meuria kan ka kucok laju. Geurapa, geurapa keudeh nyan meunyoe trieng hana gét geupeusiblah nyang geuneuk sôk bak keuleupeuek meuria kupeugöt keu goe kawi, keu layang. Óh lheueh nyan cok ata nyan, nyan cok trieng nyan plah, keupeue untuk jak sambong ruda phan meuto. Nyang buloh-buloh nyang silap geukeubah keuneuk peugöt lumang nyang kumah hai takoh. Tapi hana meuganggu-meuganggu. Peugöt meuto keuleupeuek meuria. Pajan game over watée ka hék peuplueng, plueng idéh sidroe, plueng rot idéh sidroe. Mupok, mujungkat ulée, duroh, ka abéh. Nyan hana piôh inan, ka peugöt peurmainan barô, ka jak mita ruda-ruda itangen brok, ruda-ruda honda brok, peuplueng, tiga taplueng tanyoe, tiga iplueng ruda. Meunyo habéh teukongan, tiga ngon ruda lam blang. Adak luka-luka sehat teuh. Nyang baroe jih, awak kah bék bangai, bék ka meu'en game. Kiban cit, meu'en gasing, nyan sehat. Bék gasing Doraemon hana carông. Gasing droe teuh cit. Nyang ilôn baroe jih timaya lôn nyang peugöt gasing lôn hana kutong sabab ubit ku. Peugah lé awak nyoe, nyoe nyang kong tapeugöt gasing nyoe bak geulima, man pat tamita. Peugah lé awak nyoe bak jih na. Peuleumah lé droe sibak bak abéh bak geulima geuwoe lé abu ku geuteupon di. Keu lôn nyang chèk icok ibi, nyang awaknyan nyang raya ipeugah eungkoh peugöt. Óh lheueh nyan igleng inan bak gadéh nyan ka iphok ata lôn ka bukah, teriak koh lé lom klik lé, nyan keuh nyang buet. Tapi sehat deuh. Até musém kumawe bak binéh lueng, abéh glang kumah rampung cok. Hanyi boh beuh hanyi keudéh. Tapi tanyoe sehat deuh. Nyan peurmainan baroe jih-baroe jih nyan menyehatkan. Watée ka trok musém theuek budé trieng, theuek budé trieng. Watée ka trok musém putra nan meu'en budé keuleupeuek meuria nyan abéh dindin. Ha, abéh daruet, óh lheueh nyan ka meu'en budé putra nan budé aneuk jambé, bajée saboh-saboh reuloh. Meu'en aneuk guli, meu'en karet, semuanya menyehatkan. Uroe nyoe geutanyoe payah taciptakan perlombaan. Jameun na meu'en si, na meu'en grup, na meu'en kandang. Nyan meu'en kandang nyan kan pura-pura, ureuëng latihan droe aneuk geuranat na. Até rhom lé Jepang kiban cara beujeuet tasambot beugeureumpok rhom lom bak thon. Nyan meu'en kandang nyan, nyan latihan peperangan baroe jih. Makanya uroe nyoe, geutanyoe ka modern that lagée meunoe, bék neujak jok api keu aneuk miet. Iklik, bah beuiklik keudéh. Ibalek-balek labée, padum jeuem mantong ka deungoe. Meunyoe bak lôn, meunurot lôn, göt iklik jih daripada taklik geutanyoe hana soe peuseungam. Maka dalam hal nyoe, coba berikan kepada aneuk geutanyoe perlombaan-perlombaan yang sehat, beuneutem jak beuet ma, bék lé neupaki-paki, bék lé neumeudawa-dawa, beuseutia deungon linto, lé ureuëng agam beuseutia deungon peurumoh. Hai ma, bék neukheun sapeue keu lakoe neuh, lakoe droeneuh nyan kon syedara ma neuh. Lakoe droeneuh abu aneuk miet nyan kana? Nyan abu aneuk miet droeneuh kon syedara ma neuh, meunyo syedara ma neuh hanjeuet neumeukawen. Meunan cit droeneuh ureuëng agam peurumoh droeneuh kon syedara abu neuh, meunyo syedara abu neuh kiban neumeukawen wali nyan. Jadikan orang itulah ngieng beubeutôi. I kamoe lakoe nyang ka jeuet keu lakoe droeneuh, uroe malam kamoe teumiki kamoe neupeubahagia droeneuh. Padahai darah droeneuh ngon darah kamoe agam hana saban. I droeneuh na mak droeneuh, kamoe na mak droe. Tapi orang laki-laki yang ingin membahagiakan dirimu dari dunia sampai dengan akhirat, nyang keu lakoe neuh. Beukah jaroe, beukah gaki bak geukeureuja. Tapi meunyo ka lheueh that tampép-pép, tameupeusalah-peusalah, beupajan galak geuh that. Hék geuh keudeh geumita uroe malam ka hana yum bak geutanyoe. Ketahuilah, ada orang yang bukan darahmu, ada manusia yang bukan saudara rahim dan kandungmu. Dia adalah suamimu. Dia itu ingin membahagiakan dirimu sebagai ganti orang tuamu. Meunan cit tanyoe ureuëng agam. Na ureuëng inong sajan teuma aneuk miet tanyoe nyan peurumoh tanyoe nyan kon syedara teuh. Tapi gobnyan ureuëng laén. Dubna korban mak geuh, dubna korban ayah. Meunyoe peurumoh tanyoe jameun até manyak sakét-sakét, Sakét makét, sakét makét, padum abéh péng mak bak geumé rumoh sakét. Watée gobnyan ka rayeuk ka seuhat, jeuet keu peurumoh geutanyoe, geukeubah ma, geukeubah yah geuh, meukeuma geuh gohlom geubeurbakti, meumak geuh gohlom geuseumanoe meusigoe, ka jeuet keu peurumoh tanyoe. Bék tadeuet-deuet, bék tapoh-poh, bék neupeungeut-peungeut, bék neuilanya. Orang perempuan adalah punya perasaan. Meunan nyang geupeugah dalam undang-undang kitab Ya Wakid Ya Wahir. Meunan cit droeneuh hai ureueng inong-inong, nyan lakoe droeneuh nyan ka lheueh geuilah daya seukuat teunaga untuk geuneuk peubahgia droeneuh, gohlom bahgia, maka bersabarlah. Nyang bék neupeusalah lé lakoe droeneuh. Dubna abéh péng mak, dubna abéh péng yah, bak geupeusikula, bak geupeuubat, bak geupeubeuet, bak geubi makanan. Gohlom geureumpok bloe breueh meusaboh sak keu mak, gohlom geureumpok bloe ubat meusaboh plastik keu ayah, ka jeuet keu lakoe geutanyoe. Maka tabri peungeurtian bak lakoe. Lé lakoe bi peungeurtian bak peurumoh. Beuna watée tanyoe lam siminggu ataupun sibuleuen sigoe. Buleuen nyoe tawoe bak mak lakoe, buleuen ukeue tawoe bak mak droe. Jak ramé-ramé. Tanyoe tujuan tameukeuluwarga kon untuk tamita peurmusohan. Teutapi banyak keujadian, ureueng lheueh geumeukawen teungku ka jeuet keu musoh, phon ilée gét-gét dudoe ka hana. Droeneuh ureueng inong, neubantu lakoe droeneuh bék durhaka ngon mak ngon yah. Meunyoe memang lakoe droeneuh lheueh geumeukawen ngon droeneuh ka beu-o geuwoe bak mak geuwoe bak yah, neulakée idin bak lakoe, droeneuh nyang woe bak mak yah, bak mak lakoe, droeneuh nyang woe bak yah lakoe, untuk neujak puwoe putra nyang na muda. Artinya, jangan biarkan ma lakoe tanyoe, yah lakoe tanyoe, weueh até ma lakoe, weueh até yah, gara-gara aneuk geuh hana iwoe lé jak saweue geuhnyan bak dipeutimang geutanyoe. Ureueng inong nyang meularang lakoe berbakti kepada orang tuanya, maka orang tua perempuan itu adalah manusia paling durhaka ateueh rhueng dunia. Lheueh tacok aneuk gob, lheueh tacok aneuk geuhnyan jeuet keu lakoe tanyoe, ma-ma geuh hanjeuet jak saweue, maka cukôp brôk tanyoe. Meunan cit seubalik-seubaliknya, nyang ata nyan hana abéh meunyoe tapeugah malam nyoe laju, maka tolong perhatikan ilmu agama, belajar nyang rajin, beuneutem jak beuet, beuneutem kada seumayang, bék lé tapeugét piasan nyang jeuet keu dawa tanyoe di ateueh rhueng dunia. Hanya 'oh noe, wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa ila malaikatillahil muqarrabin wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.